ɣ-d-ittmuqulen, anṣuf yes-wen ɣer tesgilt-nwen seg udlis ɣer wayeḍ. Yenzi-k lxir a Yazid. Azul fell-am a Malika, azul ɣef widak i ɣ-ittwalin. Ad nini daɣen azul i yinebgi n yiseɣ i yellan daki yid-neɣ di lstudyu, Ben Muḥemmed, anṣuf yes-k. Azul n tagmat i wid akk i la ɣ-d-ittwalin. Amek telliḍ a Ben? Aql-i am win d-iččuren axxam, yeɛreq uḍebber uqerru. Tifucal akk iɣallen-iw ttawint-d 100 duru. Mi xellṣeɣ tabaṭaṭat, aɣrum ilaq s berru. Amek i telliḍ? Aql-i am win d-iččuren axxam, ur yufi ansi ara d-yembaḍ. Mi d-uɣeɣ tiserwula, ad ttrun ɣef ssebbaḍ. Mi kkseɣ fell-asen leḥfa, tura berḍi d asemmaḍ. Amek telliḍ? Aql-i am win d-iččuren axxam, leḥyuḍ kul ass la d-ḥerrṣen. Nekk d iɣerdayen nettnaɣ, wwiɣ tanezduɣt-nsen. Yal aṭas yedla-d fell-aɣ, giɣ axxam imurḍusen. Amek i telliḍ? Aql-i am win d-iččuren axxam, sganiɣ-d i yiman-iw allen. Ma yili tella lɣella, ufiɣ tuyat d iɣallen. Ma d ma yili d iɣurar, aɛebbaḍ deg yessumlen. Amek i telliḍ? Aql-i am win d-iččuren axxam, yectaq tiqit n tafat. La yettwali deg walbaɛḍ ayen iɣer yedla yufa-t. Ma d netta zdat-s tekkaw, ula d lmut tɣunfa-t. Amek i telliḍ? D ayen ur lliɣ ara. Anṣuf yes-k a Ben ɣer tesgilt-nneɣ n wass-a. Dɣa terziḍ yid-neɣ, am akken teẓram, d amedyaz yettwassen, yettwassen s Baba Inuba, yettwassen s leqdic-is di ṛṛadyu Umaṭṭaf wis sin, ixeddem s yisem-is un animateur et producteur d'émissions n tesgilin deg Umaṭṭaf wis sin, u daɣen yettwassen s les animations i ixeddem di tmeɣriwin, ladɣa ixeddem aṭas d Lewnis Ayt Mengellat. Ass-agi-ni newwi-d ad nemmeslay ɣef umedyaz, u maca daɣen ad nemmeslay ɣef leqdic nniḍen i yexdem, maca aṭas ur nesli ara yes. S yisem-is d amyaru, acku aṭas n yiḍrisen i yuran, ffɣen-d d idlisen, u yexdem daɣen-nni, izeddi deg waṭas n yimagraden i d-yeffɣen deg yiɣmisen icban Lwaṭan yakk d Liberté. U taggara-yaki iger aḍar di ssinima, imi yura le script n usaru i yura Belqasem Ḥeǧǧaǧ, Faḍma n Sumer, u yessuqel-d daɣen taceqquft unezgum deg iseggasen-nni n 70, ma ɣelṭeɣ ahat ad yi-d-tesqeɛdeḍ, n Kateb Yasin, umi isemma Muḥemmed prend ta valise. Dɣa ass-agi ad nemmeslay ɣef tama-yagi-nni n yidles ɣef i yeqdec Ben Muḥemmed. Dɣa ha-t-ak yiḍrisen i yura, i wakken ad neqqim kan di lqaleb n tesgilt, À l'école en Algérie des années 1930 à l'indépendance, ouvrage collectif. Yura daɣen-nni Algérie deg udlis nniḍen, ouvrage collectif, izeddi s yiwen uḍris, Prise de conscience identitaire. Adlis qqaren-as Algérie arabe, en finir avec l'imposture. Yura aḍris des libertés islamistes dans l'islam. Yura daɣen ɣef tmes i d-yellan deg unebdu-yaki iɛeddan di tmurt n Leqbayel, Notre Kabylie, terre d'amour face à la haine des libertés. Yura Mon rêve secret, di Algérie Littérature Action, d tasɣunt i d-itteffɣen di Fransa. Imeslay-d ɣef temlilit n Kateb Yasin yakk d twacult At Ɛemruc, ladɣa Muhub At Ɛemruc. Am wakken daɣen-nni i d-yura u yessuqel-d, yebɣa ad d-iniɣ, tasuqilt yakk d l'adaptation i yexdem i Lbabur Ɣraq n Sliman Ben Ɛisa, umi isemma Jeddi, taceqquft i yekfa. Dɣa daɣen yerra-d ɣer teqbaylit, am wakken i d-nenna, Muḥemmed prend ta valise n Kateb Yasin. Ben Muḥemmed, aṭas n leqdic-a, ass-agi nufa-d mačči ḥala tamedyazt i txedmeḍ. Tura, anda i d-sawlen, ḥwaǧen-iyi, u yerna walaɣ iman-iw zemreɣ ad xedmeɣ, ad xedmeɣ. Tanemmirt. Dɣa Ben, ussan-akini, daki di Lkanada, mi d-tusiḍ, txedmeḍ une projection n usaru i yura Belqasem Ḥeǧǧaǧ, Faḍma n Sumer. Dɣa, d acu d leqdic i tzeddiḍ? D acu i d-tewwiḍ deg usaru-yakini? D leqdic i d-yesḥefḍen, nekk d amezwaru, ḥefḍeɣ aṭas di leqdic-agi. Axaṭer mi d-yenna Belqasem, yenna-d ad yi-taruḍ awal i yettilin gar wigad yakk yetturaren dinna deg usaru-nni. Nniɣ-as nekk ur ssineɣ ara lecɣal-agi. Inna-k ad nemyaɛwan, inna-k yeshel, ad ak-d-mleɣ ad tissineḍ, ad tḥefḍeḍ. Nniɣ-as ihi, xaṭer nemyussan, sɛiɣ deg-s laman. Nniɣ-as ad nebdu, ad nruḥ. Yufa-d lḥal, imi ẓriɣ taqsiṭ d asaru ɣef Faḍma n Sumer, ameslay akka ɣef tmeṭṭut ad d-iffɣen, akken neqqar zik tabergazt di tmurt n Leqbayel, d ayen i d-iyi-iɛeǧben aṭas. Laxaṭer zedga neqqar tameṭṭut tettwaḥqer, tameṭṭut akka, meɛlum. Lameɛna ma yili tameṭṭut tekker, terfed iɣil-is ula d nettat, ad d-tini aql-i da, ulac wi izemren ad tt-id-iṭṭef. Ihi qebleɣ, bdiɣ akka, lḥaǧa tamezwarut, nniɣ-as Faḍma n Sumer tella di lweqt ideg ulac imeslayen n trumit di teqbaylit. Llan imeslayen i d-yusan si taɛrabt, lameɛna ulac imeslayen i d-yusan si trumit. Ihi, ilaq ad wteɣ amek ur d-ssekcameɣ ara imeslayen n trumit. Ḥaca ma yili d iṛumyen i d-iheddren. Tis snat, nniɣ-as, i wakken ad uɣaleɣ ɣer tmeslayt n lawan-nni, ilaq ad ruḥ ad dluɣ s isefra yakk iqdimen. Illa isefra iqdimen n Dda Lmulud, isem-is le recueil-nni. Poème kabyle ancien. Poème kabyle ancien. Illa Boulifa, illa Hanoteau, llan isefra n Ǧeǧman, imrabḍen iṛumyen. D wayen ufiɣ yakk d aqdim n lawan-nni. U yerna ṣṣenf umeslay, mmektiɣ-d temẓi-w, mi lliɣ meẓẓiyeɣ, imi ur lliɣ ara d amencuf, qebblen-iyi imeqqranen ad qqimeɣ gar-asen. Ihi mmektiɣ-d amek ttmeslayen imɣaren yakk d temɣarin di lawan-nni, amek i d-tessun i umeslay. Ma ad d-tessun i umeslay, yettusemma, ma yebɣa ad am-d-yini taki mellulet, ur am-tt-id-iqqar ara kan akka d umatu, taki mellulet. Alamma yezzi-d i udrar, alamma d-yessi wawal, ad d-iḥku timucuha, ad d-yawi lemtul, akken ad d-yaweḍ, ad am-d-yini taki mellulet. Ma yella kemm ur tettwalaḍ ara mellulet, i wakken ad as-tiniḍ, ad as-tbeggneḍ belli ur mellulet ara, ilaq ula d kemm ad d-tnadiḍ amek ad d-tezziḍ i udrar aɛmam, u ad d-tafeḍ lemtul nniḍen, u ad d-tafeḍ timucuha nniḍen, ay ilin d tisulal i wawal-im. Ihi, akka i llan heddren at zik, s lemɛun, s lemtul, s kullec. Ihi, bdiɣ ad ttaruɣ aḥric amezwaru kan akka, i ɛerḍeɣ deg-s tira. Ihi, uriɣ s ṣṣenf akka umeslay imezwura. Mbeɛd, bac akken ad ẓreɣ ma yella aql-i deg ubrid iqewmen neɣ ala, sawleɣ-as i Belqasem, nniɣ-as: "Ya twaliḍ acu i xedmeɣ." Mi d-bdiɣ as-d-qqareɣ acu i xedmeɣ, cwi kan d aferḍas, tili as-d-iqleɛ yakk acebbub-is. Ihi, inna-k: "Ah, mačči akka, mačči akka." Acu daɣen? Inna-k, di ssinima, lḥaǧa tamezwarut i d-ineṭqen, i d-yettaken lmeɛna, d tteswira. Inna-k imeslayen rennun-d d zzyada i wayen ur d-tettak ara tteswira. Tura taki txulef tameslayt-nni n teqbaylit. Ihi ilaq, bnadem ad, ḥulfaɣ iman-iw ilaq-iyi ad d-snulfuɣ tameslayt i ssinima. Uma deg wawalen, s wawalen, s imeslayen ayilin n zik, u yerna ad ttufehmen tura, xaṭer aṭas imeslayen n lweqt-nni, ass-agi ur ten-ttissinen ara lɣaci, ur ten-fehhmen ara. U nekk ɣur-i tameslayt, lḥaǧa tamezwarut, nnfeɛ-is, d akken ilaq ad msefhamen yes yimdanen. Ma yella theddreḍ tameslayt ur ifehhem ḥedd, am wakken aql-akem-in tneqqceḍ di lebḥer. Ihi, s ṣṣenf-agi irkelli, bdiɣ ad ttnadiɣ cwiṭ cwiṭ, uɣaleɣ serrḥeɣ, ufiɣ-as abrid. Tis snat, illa wugur nniḍen daɣen d ameqqran, axaṭer Belqasem inuda tin ay ileɛben rrul-nni, ddur-nni, isem-is n Faḍma. Inuda, iruḥ ɣur Tizi Uzzu, iruḥ ɣur Bgayet, iruḥ di Lezzayer, iruḥ-d ula ɣer da ɣur Fransa, iruḥ ula ɣur Lmerruk. Inuda, inuda, ur yufi ara tin i izemren ad tlɛeb deg umḍiq n Faḍma n Sumer. Acuɣer? Ɛla xaṭer Faḍma n Sumer mačči d tin ay irefden isekkin, ay irefden ṣṣlaḥ, ay yettazzalen, kullec ilaq ad d-iban deg wudem-is, deg wamek ara, di tmuɣli-s, di tenyirt-is, ma tekres tanyert-is neɣ ala, yeɛni, mačči s imeslayen kan. S wayen illan, zemmer-as ala win issnen mliḥ d acu i d ssinima, d acu i d, umi qqaren le rôle. C'est un rôle de composition, i s-qqaren. Inuda, inuda, taggara, dagi di Paris, i yufa yiwet, tarumit, ulamma yemma-s d talubnanit, lameɛna, yemma-s ur sɛedda acu i d-teǧǧa n later deg-s. Axaṭer mi tella meẓẓiyet, tella ur teḥmil ara ad ẓren lɣaci belli yemma-s d taɛrabt. Teqqar-as, ula i yemma-s, teqqar-as tikwal ur tettruḥ ara ad d-tawiḍ si lakul. Tettmenyaf ad iruḥ baba-s. Ihi teḥqer iman-is si lǧiha-yagi, i ur sɛedda acu i d-tewwi ɣur yemma-s. Tewwi-d ala ɣur baba-s, ṭṭebɛen. Armi tura mi meqqret, i tebda la tettmekti d acu d idles, d acu d, yeɛni d l'identité. Voilà. Tura mi meqqret, meɛlum tfaq belli win yesɛan akka aṭas n les identités, aṭas, yif win yesɛan yiwet kan. Tsemma tamerkantit. Tamerkantit akteṛ. Ihi, tura, lameɛna mi nebda nxeddem yid-s, tella d tarumit dayen. Ihi, bon, nniɣ-as ad tḥefḍeḍ taqbaylit, tenna-d ad ḥefḍeɣ. Yufa-d lḥal, tleɛɛeb deg yiwen usaru qbel, ideg tehder s tegrigit, u nettat ur tessin ara tagrigit. Tuɣ tanumi. Tuɣal ad tḥeffeḍ akka, tḥemmel ad teḥfeḍ. Texdem di Isṛayil, ula dinna teḥfeḍ tahebranit. Ula ma ur tt-tessin ara. Ihi, tuɣ tannumi d wamek ara teḥfeḍ imeslayen. Alors, amek nexdem? Nekk ad as-aruɣ s tmaɛemrit, ḥefḍeɣ-as tamaɛemrit, ad as-aruɣ s tmaɛemrit, u yerna ad as-seǧǧleɣ ayen akken ad d-tini, u ad as-ten-ceggɛeɣ s l'internet. Ad as-ten-ceggɛeɣ, mi ten-teɣra, tesla-yasen, ad nemlil, imaren ad tebda ad yi-d-testeqsay awal s wawal. D acu i lmeɛna n wawal, acu i lmeɛna n wawal, acu i lmeɛna n wawal-a. Ad as-sfehmeɣ. Umbeɛd, daɣenni, imeslayen ur ttemsettafen ara s yiwet n ṣṣifa, ama di teqbaylit, ama di trumit. Tikwal ma ad d-tiniḍ lḥaǧa, ɣas imeslayen kif kif-nsen, d asterjem kan, ad ten-id-rreɣ kan ɣur teqbaylit neɣ ɣur trumit, lameɛna akken msetbaɛen imeslayen mačči kif kif. Ihi testeqsa-yi-d amek, acuɣer akka i msetbaɛen lehdur-agi, mačči akken nniḍen, mačči am trumit. Ilaq daɣen ad as-sfehmeɣ. Lameɛna tesɛa yiwen n lmerɣub d ayen kan di lxedma-ines. Di lxedma-ines, tefka-yi-d tazmert i wakken ad xedmeɣ akter. Ma ad twaliḍ yiwen akkenni ad tqableḍ, ad twaliḍ ixeddem seg wul, ula d kemm ad kem-id-idegger ad tuɣaleḍ ad txedmeḍ seg wul. Terna-yak lebɣi, terna-yi-d lebɣi, terna-yi-d, tesnerna lebɣi-w di lxedma-nni. U yerna daɣenni, win yelɛaben ddur-nni n Bubeɣla, netta d amerruki, ma ur ihedder ara tamaziɣt. Ula d winna, daɣen ilaq ad as-ḥefḍeɣ taqbaylit. Lmeɛna winna isehel-as. Di lemtel, yessen ad d-yini ad lḥuɣ. Wamma tarumit, iwɛer fell-as lḥu-nni, akken s-yeqqar isem-is Fellag, taṣennart-as tuqem-d di tgerjumt bac ad tjebdeḍ ḥu-nni. Iwɛer, llan isekkilen nniḍen akka i iweɛren i tmennawt s teqbaylit. Ladɣa llan isekkilen, ma ur telmideḍ ara di temẓi, yewɛer i wakken ad ten-id-tesneṭqeḍ. Iwɛer. Ihi daɣenni, nexdem d umerruki-nni, netta ishel fell-as wayaki. Lameɛna ayen i iweɛren d l'accent. L'accent iwɛer-as cwiṭ, lameɛna imi deg umezruy, Bubeɣla neẓra mačči d aqbayli. Kul yiwen ansi d-iqqar yusa-d, ula llan wigad d-yennan yusa-d ula si Lmerruk. Ulac uɣilif, ansi d-yusa, mreḥba. Meɛna yusa-d ɣer tmurt n Leqbayel, iḥfeḍ taqbaylit. Ihi, winna ur iwɛer ara aṭas. U ɣas akken, ur iwɛer ara, iḥeffeḍ kan. Iḥeffeḍ. Ar ass-a, tikwal ad t-id-mlileɣ, ad iyi-d-ijbed akka kra imeslayen seg usaru-nni. Mazal icfa fell-asen, qqimen-as deg uqerru. Tella daɣen Ninuc-nni, ulamma nettat laṣel-is d taqbaylit, si Larebɛa n At Yiraten, lameɛna tusa-d ɣer Fransa, tetturebba-d di Fransa, tekker-d di Fransa, di leɛmer-is 5 snin asmi d-truḥ. Ihi ula d nettat tettusemma sḥefḍeɣ-as. Ishel yid-s, lameɛna akka tella lxedma. Tella lxedma. Hada. Ihi, mi nexdem yakk akka, nekker, nekcem s annar bac ad ibdu usaru. I lxedma di ssinima, mačči akken i txedmeḍ akked icennayen ad cnun isefra-inek. Wagi d acu d-tḥekkuḍ, ibeddel. Mačči kif kif. Non, winna d ṣṣenf nniḍen. Ṣṣenf nniḍen, ih, akka. D ṣṣenf nniḍen. Llan wagad, ulac ugur gar-i yid-sen yakk deg wayaki, ad iḥfeḍ imeslayen s sshala. Llan wiyaḍ, ad asen-sleɣ ma ad cnun taɣect-iw, imeslayen-nni ur ten-fehhmeɣ ara. Wakken rẓan-ten. Win ad ayen. Meɛna, ban wakini d leqdic i txedmeḍ send ad bdun asekles di le tournage, yani uqbel waki, uqbel, yani, le tournage. Meɛna, mi ara yili di le tournage, d tamsalt nniḍen, tezgiḍ di lmendad daɣen. Kemmleɣ dinna di le tournage. Segmi yebda armi yekfa, lliɣ dinna. Lliɣ dinna, acuɣer? Ala xaṭer ma xedmen, ma ttṣewwren akka kra, imeslayen ad ten-iḍefren, tikwal zeggen-d wezzilit, Tikwal zeggen-d ɣezzifit. Ma yili ɣezzilit, yeshel akken ad sen-ternuḍ cwiṭ. Lameɛna ma yili ɣezzif, wa tesgezleḍ, iwɛer bac akkenni ad d-tiniḍ yiwet lḥaǧa mebla ma tbeddleḍ i lmeɛna-ines, lameɛna ad tesgezleḍ awal. Asegzel n wawal i iweɛren aṭas. Lameɛna nexdem-itt. Tessawḍem. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ, tenniḍ-d yiwet tɣawsa, tenniḍ-d, uɣaleɣ, nudaɣ, ufiɣ-d imeslayen iqdimen i ilaq ad ddun di lawan-nni i deg teḍra taluft-agi n Faḍma n Sumer. Tenniḍ tella deg-sen teqbaylit. Nekk aql-aɣ deg yiwen n lawan anda i d-teqqareḍ amek tuɣaleḍ ar isefra iqburen, aṭas i d-iqqaren isefra-yakini, deg-sen aṭas n taɛrabt, deg-sen aṭas n ddin, deg-sen, yeɛni am akken cimi ur ngir ara ahat imeslayen imaynuten, d tagnit, neɣ am akken wehmeɣ tura am akken d-teqqareḍ, tella teqbaylit i iǧehden deg imeslayen-nni, deg isefra-nni iqburen n poème kabyle ancien, neɣ wiyaḍ i tesxedmeḍ. Ad m-iniɣ tidet, akka ttruḥun-d ɣur-i kra ilmeẓyen, akka ibeddun abrid di ccna. Lewṣaya tamezwarut i sen-ttakeɣ, qqareɣ-asen, ilaq ad truḥem ɣur tuɣac tiqdimin, ad tent-tissinem, ad tent-tḥefḍem. Iwakken ad ḥefḍen tameslayt. Tura ass-a sliɣ i tuɣac ideg ssexlaḍen, ad d-ihder f lḥaǧa, ssexlaḍen ur iẓri d nnta neɣ d ddker. D aserwet. Ihi, ilaq ad, ayaki ur t-tettafeḍ ara s ifennanen iqdimen. Ad tafeḍ, ilaq ad ruḥen s ifennanen iqdimen, ilaq ad ɣren isefra iqdimen, ilaq ad slen i lmuziga tiqdimin, axaṭer les rythmes, lmizan n tuɣac tiqdimin d lmizan n teqbaylit. Ihi ad ruḥen bac akkenni ad issinen d acu d lmizan n teqbaylit. Iwakken ad xedmen lmuziga syenna, iwakken ɣas ma yella lmuziga tiqdimin, ad sen-d-fken ṛṛuḥ ajdid, mebla ma ttun, ma gezmen aẓar, litni d ccɣel-nni aqdim. D aẓar-nni i ilaq ad ten-sseftin. Voilà. Nekkini bɣiɣ daɣen ad k-sseqsiɣ ɣef wannect-agi. Nekkini di 97, ruḥeɣ ɣer Boston, di MIT, tefka-d yiwet taselmadt, professeur, dinna di Marikan, isem-is Jane Goodman. Nekkini ssneɣ A baba inuba, ssneɣ isefra i d-icennu Yidir, meɛna ur ẓriɣ ara anwa ten-yuran. Ihi lliɣ deg usarag-nni, Jane Goodman-agi i d-ḥekku, tenna-d isefra-agi i d-icennu Yidir, tenna-d yura, llan deg-sen, dɣa yura-ten Ben Muḥemmed, yura-ten Ben Muḥemmed, dɣa tefka imedyaten. Tenna-d isefra-nni, d isefra, la, isefra, ad d-fkeɣ amedya, isefra n wurar. Winna d isefra i cennunt tilawin tiqbayliyin, di tmeɣriwin i kulci. Tenna-d Ben Muḥemmed iddem isefra-nni, ikkes-as ayen i iwala ur iwata ara, d acu i yebɣa ad d-isma, dɣa ikkes ma besmellah-nni, ma d-nebdu besmellah, ad nebdu ccekra, ikkes-at, ikkes daɣen Ben Muḥemmed, ikkes Lqayed Ɛumar, Lqayed n Lumma. Neckeṛ Lqayed Ɛumar. Iqeyyed n Lumma. Iqeyyed n Lumma, iweqqem-asen lqid. Lqid. Icudd-iten. Voilà. Dɣa tenna-d akka, tenna-d dɣa ayen i yexdem, lxedma yelhan Ben Muḥemmed, tulawin-nni ssnent tuɣac-nni. Ma d slet Yidir i d-icennu deg baba, ad d-icnu Yidir. Ad bdu ccekra. Tilawin-nni ur ẓrint ara, ẓrant belli yettwabeddel kra. Meɛna sinin ibeddel amzun mazal-it akken yella zik. Tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ d acu, D acu kan, le génie txedmeḍ akken amzun ur ibeddel ara. Teddmeḍ aqdim, tekkseḍ ayen ur k-yehwan ara deg-s, neɣ akkagi? Yeqqim akken. Kkseɣ ayen iǧǧa lweqt. Ayen iǧǧa lweqt. Ayen iǧǧa lweqt, awal. U rriɣ-d ayen yebɣa lweqt. Hatagi. D winna, bac akken ad sen-tefkeḍ udem n wass-a. Mebla ma tgezmeḍ iẓuran-nni n at zik, ttnadiɣ, ssexdameɣ imeslayen n teqbaylit-nni n zik, xaṭer nekk ɣur-i, wiki yettazzalen ad d-snulfuyen imeslayen imaynuten, win d-ikkren kan ad k-yini aql-i ḥerceɣ, ẓewreɣ, rẓiɣ tixsayin, kkiɣ di Blitu, ala xaṭer zemreɣ ad d-snulfuɣ imeslayen. Netta, ma ad d-snulfuḍ ameslay, ilaq ad yesɛu lsas, ilaq ad yesɛu aẓar, ilaq ad yesɛu lmeɛna, ilaq ma ad as-isel walbeɛḍ, ur t-itthuccu ara, ur t-ijerreḥ ara, ur ikerres ara tanyirt-is, acu n lehdur-agi. Ilaq bnadem ad yessexdem, ad d-yernu imeslayen ijdiden, u netta daɣen, nekkni aql-aɣ deg yiwet n teswiɛt ideg, akken s-qqaren at zik, anda iqerreb ur iwwiḍ, anda ibɛed yessuref. Taqbaylit timserreḥt n tyemmatin-nneɣ, n lejdud-nneɣ, nterk-itt, ur la nettnadi ara fell-as, ad nruḥ ad d-nesnulfuy imeslayen ijnanqiyen, ur nesɛi la lsas, la aqerru, la iḍarren. Ilaq ad neḥbes ayaki. Muqel acḥal imawalen i la d-iteffɣen. Imawalen-agi ad ak-d-yini, ha-t-an waki s tmaziɣt, waki s trumit. Isem-agi s teqbaylit, s tmaziɣt, isem-agi s trumit. Lameɛna ur d iyi-d-ittak ara lsas ansi d-iwwi imeslayen-nni. Acuɣer akka mneɣ ma ad i d-tiniḍ d waki ṭṭerjama-ines? Ilaq ad d-tefkeḍ ttbut, acuɣer? Ansi d-ikka, amek i t-id-txedmeḍ? La yiwen lemtel ttakeɣ-t-id mkul ma ad iyi-tettunefk teswiɛt. Yiwwas ruḥ ɣer taddart-nneɣ, heddreɣ d yiwet n temɣart. Di d-thedder belli usan-d si ṛṛadyu i wakken ad tt-steqsin. Awal ittawi-d wayeḍ, amecwar tenna-d, aqcic-nni imekken-iyi-d taqannant-nni, awal-agi n tqannant leɛmer i s-sliɣ. Lameɛna fehmeɣ-t. Acuɣer? Axaṭer nekni ɣur-neɣ neqqar iqannan. Iqannan d asiweḍ n wawal seg wa ɣer wa. Ad twaliḍ lḥaǧa, d ayen k-ixḍan. Lameɛna, bac ad tḍurreḍ neɣ bac ad tessiwḍeḍ iqannan, ha, leflan ixdem aya d waya. Neqqar-asen iqannan. Imi d-tenna taqannant, fehmeɣ belli d amagnétophone. Voilà, akka, ɣriɣ yiwet n tektabt n Muḥemmed Xir-Ddin, d amerruki, d amaziɣ n Lmerruk, d acelḥi, yura-tt s trumit, netta yettaru s trumit. Lameɛna yessedda-d yiwen n wawal n tcelḥit-nni-nsen. Yenna-yak tanawalt. Tanawalt, di lɛawḍa ad d-yini takuzint, akken neqqar nekni, netta yenna-d tanawalt. Fehmeɣ-t. D ayen isehlen, ala xaṭer nessen d acu i d nnwal. Win ur nessin ara nnwal, d ayen ur ilaq ara ad yečč. D tidet. Ihi twalaḍ, deg usefra, nezmer ad d-nawi ayen i d-wwin, ad naf ayen i d-wwin lejdud-nneɣ, ayen i d-tella di tmetti-nneɣ taqdimt, wayen i d-wwin d tiktiwin neɣ d tmuɣliwin ur neddi ara d lweqt-agi, nezmer kan ad t-nekkes i wakken ad neǧǧ lqaleb d ṛṛuḥ-nni n yimeslayen n zik yakk, d tmetti-nneɣ, d tmeslayt-nneɣ, meɛna ad s-nawi, u ad tt-nessew, u ad tt-nessečč s wayen i ddan d lweqt am akka i d-tenniḍ. Waki di kul timsal. Tidet. Ilaq tamezwarut yerkul ad nnadi Amek ara nissin iman-nneɣ, ad nissin idles-nneɣ, ad nissin amezruy-nneɣ, ad t-nissin s umata, ayen illan, kullec ilaq ad t-nissin, ad nnadi fell-as, ad t-nissin, imaren ad nezmer ad nessif. Tidet. Ayen ilhan, ayen i d aɣ-inefɛen ass-a d uzekka ad t-neǧǧ, ayen ur d aɣ-nenfiɛ ara, neɣ ayen ad aɣ-iḍurren, ad t-netrek, ad t-neǧǧ. Lameɛna nẓer acuɣer. Axaṭer d winna i d lsas n ccɣel. D tidet. Akken ad nissin d acu, acuɣer. Ad nissin acuɣer. Yeɛjeb-iyi amek i yexdem takini, besmellah ad nebdu ccekra, neɣ akken ad k-cekkeṛ Lqayed Lɛumar, neɣ akken i tbeddleḍ. Nekker ad nebdu ccekra, zik qqaren besmellah ad nebdu ccekra, ad ncekkeṛ kra yellan da, kra yellan da. Kra yellan da, ad ncekkeṛ Lqayed Ɛumar iqeyyden lumma. Besmellah, yettma yeɛǧeb-asen lḥal imi lqayed atan iqeyyed-iten. Amek tebɣiḍ ad tqebleḍ tagi? D tidet, d tidet. D ayen ilhan, d ayen igerrzen. Tanemmirt a Ban. Ad negri kan, tesɛiḍ tuttra i d-iteddun. Nekk bɣiɣ kan ad k-d-iniɣ a Ban, mi d-neqqim kan deg wawal, txedmeḍ yiwet, txedmeḍ leqdic yakk d Sliman Ben Ɛisa. Ad d-nezzi daɣen ar leqdic, la traduction, anda i d-tessuqleḍ ɣer teqbaylit, la traduction-is i yekfa Babur Ɣreq. Txedmeḍ, nekk walaɣ-tt yiwen wass akkagi, turareḍ-tt kečč yid-s di Tizi Uzzu, yella daɣen Lewnis, u daɣen mi tt-id-tessekneḍ akka tura tennerna. Yeɛni tesseɣzfem-tt, tewwi-tt-in d tamacahut umezruy am akken i tt-id-iḥka. Dɣa d ayen izaden, d ayen icebḥen, anda i d-iggra leqdic-akini, amek i tḥulfaḍ s leqdic-aki, amek i k-id-issaweḍ Sliman Ben Ɛisa, almi i k-d-issuter tasuqilt-aki ɣer teqbaylit. U daki daɣen ad ɣ-d-isban lǧehd n wawal, ini tezmer teqbaylit. Ma i d-issuter Sliman, axaṭer nemyussan aṭas aya. Am iniɣ tidet, Sliman, ssneɣ-t deg iseggasen n 70. Yella ixeddem di Théâtre Culture, yiwen umḍiq i d-ixeddmen amezgun, dinna di la rue Mogador di Lezzayer. Tarbaɛt isem-is Théâtre Culture. Ihi, xedmen yiwet n tceqquft akkenni umi qqaren La situation de la femme en Algérie. D yiwet n tceqquft, yeɛni, izaden di tektiwin. Teǧǧa lweqt-agi ideg nella, teǧǧa sin leqrun ahat. Ass-agi ur zmiren ara ad xedmen, Lezzayer akka tuɣal ur deffir, ǧǧan lxedma yecban takk ur as-zmiren ara. Yeɛni ayen i d-issufeɣ lakul n Lezzayer ur zmiren ad ixdem ccɣel-nni. Ihi, cwiṭ cwiṭ nemyussan, yiwwas nemlal deg ubrid n Ben Mhidi, nedda-d akken amecwar. Lameɛna di lawan-nni ur nemyussan ara akken ilha. U yella lxuf, la sécurité militaire, cwiṭ akken irkelli, win wid kemm ad thedreḍ, ad tessergigiḍ, ad s-tiniḍ d acu-t, iwumi la heddreɣ. Ihi, nteddu amecwar akka, yenna-d Ban, yenna-d, mlid, ma nezmer ad d-nerr Baba Inuba ɣur taɛrabt akka i Lezzayer, ddarǧa. Tura nekk mi d-isteqsa akka, lliɣ nniɣ-as tura waki, d acu yellan deffir tqerruyt-is. D acu i s-yellan deg wul mi d-yenna yaki. Ihi, nekk ma yella akka ḥeṣleɣ uqiɣ, zgiɣ qqareɣ-d ayen ttxemmimeɣ s tidet. Akka ma yella tusa-d taluft, xerṣum tusa-d f tektiwin-iw, mačči f lekdeb, ma yella teskaddbeḍ, u yerna ad d-temmagreḍ iɣeblan, ad tettwaɛettbeḍ mertayen. Tidet. Ihi dinna nniɣ-as akka, nniɣ-as s tidet. S tidet, imeslayen nezmer ad ten-id-nerr ur taɛrabt-agi n Lezzayer, ur iwɛer ara. Nniɣ-as lameɛna ṛṛuḥ, imeslayen, ayen i yellan deffir imeslayen-nni, nniɣ-as ur nezmir ara ad t-id-nerr. Nniɣ-as ayaki d ayen yeɛnan kan tamɛict n tudrin n tmurt. Inna-k, ha-t-an acuɣer i ilaq ad tkemmlem ad tettarum s tmeslayt-agi, ala xaṭer ala nettat i izemren ad aɣ-d-tini ayaki i d-qqaren imeslayen-agi. Dɣa dayen, twalaḍ mačči d aseklu. Nniɣ-as, ahan waki sɛiɣ laman deg-s. Ihi, nemyussan, yiwen lweqt akkenni, yebɣa ad ten-id-issufeɣ d aḍebsi, d CD. CD, ideg tinna, la tirade-nni n jeddi, ad tili s taɛrabt akken tella di Babur Ɣraq, yerna yesṭerjem-itt s trumit, u nekkini rriɣ-tt-id ur teqbaylit. Nexdem-itt, lameɛna ur ẓriɣ ara acuɣer leɛmer d-yessufeɣ aḍebsi-nni. Ula meḥsub akka d timenna, ma yella ur illi ara, neɣ ma yella ur as-ssutreɣ ara i netta ttesriḥ bac akken ad yeqbel ad t-id-iniɣ, ur t-id-qqareɣ ara. Tefkiḍ-as ttesriḥ ukan, atan tura ukan aɣ-isell. Tefkiḍ-as ttesriḥ ad t-id-tessufɣeḍ. Fkiɣ-as ttesriḥ. Xaṭer d ayen izaden, nessaram akka yiwwas ad twalin medden, xaṭer ad as-slen, mačči d awal, d timesliwt, ad as-slen, xaṭer tewwi-d amezruy, d ayen izemren ad t-sxedmen ula deg uɣerbaz, tḥekka-d amezruy s ccbaḥa n tmeslayt, s lǧehd-is, dɣa aɣ-d-tiniḍ d acu umi yezmer usefru, Ɛebban. Qbel ad d-yeldi, zemreɣ ad d-iniɣ, Leḥlu yesɛa yiwet taɣect, kini, ami sliɣ i Leḥlu, sliɣ i jeddi, s teqbaylit, kini ur ssiɣ ara s taɛrabt n dderǧa. Amzun n Leḥlu yesla-yasen i tinna. Yezmer lḥal. Leḥlu yessen taɛrabt, yemken ad yili yesla-yas. D acu umi yezmer usefru? Ad d-yerr awal d aḥlalas, yal tiɣilt ad yettiẓẓif. Ad yeṭṭef afus ɣur tillas, ad yerr aḥrarat d ukrif. Ad d-yessemɣi tisuqqas, ad yefk abeqqi i wungif. Ad yurar yis-neɣ tiddas, ad yerr alemmas di rrif, ad yerkeḍ merra tilas, ad yekker i ugud ad t-yessif. D acu umi yezmer usefru? Ad d-yekkes ul si gar leqyud, ad s-yeg afriwen n tagmat. Ad d-yerr aman di lbarud, ad yernu ssem di tedwat. Ad d-yawi rriḥa n lejdud d lbenna uyefki n tyemmat. Ad yekkes tuṭṭḍa i ugrud. Ad yeẓẓu inijel di tqaɛet. Ad yerr tizmert i wafud, ad yelḥu tmussni izerrat. D acu umi yezmer usefru? Ad d-yekkes iṭij seg usigna, yal amdan ad s-ig aḥric. Ad yuqem amḍiq i takna, ad ineɣ agdid s ddnebcic, ad yefk i uzekka lbenna, iqerḍ aḍar i umcic, ad yesmendeg i lfetna, ad d-yesmekti almur n nnɣic, ad yerr idles d lmuna, bab-is ixebbec yettkerric. Tanemmirt. Mais c'est une arme à double tranchant, usefru-yakini. Maɛlum, asefru yezmer-asent akk. Izmer ad kem-yawi s asif, izmer ad kem-id-issufeɣ seg wasif. Ad kem-id-isellek. Ad kem-id-issukkes seg wasif. Tesɛiḍ tuttra, Yazid, i d-icudden, Dayen, Ben, ayen i tecniḍ merra, ayen i turiḍ akk d tamedyazt, tecniḍ, nekk ẓriɣ. Ẓriɣ tecniḍ, ihi ad nini kan, tecniḍ neɣ ala, tecniḍ waqila snat tezlatin. Ɛerḍeɣ ad cnuɣ. Ad tecnuḍ. Meɛna mi sliɣ i yiman-iw, fehmeɣ belli mačči, ulac wi k-id-yennan. Mačči d abrid-iw. Ihi, baqi tufiḍ-d abrid-ik, tɛawneḍ aṭas icennayen, u tessufuɣeḍ-t-id, u yeffeɣ-d umeslay-ik. wa yessawaḍ-it s ccna, s zzedwa, wa yessawaḍ-it s ṣṣut-ik, am akken i d-teɣɣareḍ isefra, am akken i k-d-nniɣ, ula ɣer aṭas i yettawin asefru, am akken tettakeḍ iziɣer, tettakeḍ-as ṛṛuḥ, tettakeḍ-as yiwet ccbaḥa, d ayen izaden ṣṣut-ik, u lǧehd umeslay-inek daɣen. Am akken tettḥulfuḍ, tettidireḍ-ten, u ffɣen-d seg wul-ik lqayen maḍi maḍi. Dɣa tenniḍ-iyi-d ɣef wakken s kra n wayen turiḍ, u tefkiḍ-iyi-d imedyaten, i yi-d-tesfehmeḍ tezlatin i turiḍ ladɣa Yidir, tenniḍ-d yal yiwet deg-sent tesɛa tamacahut s deffir. Dɣa tefkiḍ-iyi-d amedya n Baba Inuba, tefkiḍ-iyi-d amedya Tagrawla, u tenniḍ-iyi-d daɣen-nni, nekk tḥuza-yi aṭas tmacahut i yi-d-teḥkiḍ ɣef usefru i d-tewwiḍ ay izumal, imi twalaḍ tagnit amek i tella di tmurt, aṭas yemmut, umi rran tikmamin, atak di leḥbas. Dɣa tesfehmeḍ-iyi-d u teḥkiḍ-iyi-d tamacahut s tezlit-agi, amek i d-tlul seg uḍris i teɣriḍ di Jeune Africain, Jeune Afrique, waqila. Kra n yesriḍen kan akka di Jeune Afrique, ḥkan-d amek yemmut Victor Jara. Victor Jara, asmi nɣan isem-is, Allende di Chili, Pinochet yeṭṭef leḥkem, ihi wwin-d lɣaci, luluf u lestad n Santiago, gar-asen Victor Jara. Victor Jara-yagi illa d llem n ẓelmeḍ. Il était de gauche. Ihi illa icennu, ixeddem amezgun, d afennan ameqqran. Yeɛni, idda di llem n Allende. Wwin-t-id ɣur stad, s netta s ugiṭar-is. Ihi, amecwar akka, di tlemmast n stad, fkan-as agiṭar lɛesker-nni, nnan-as: "Ax cnu." Icna, ibda la icennu s ugiṭar-is, u di lestad bdan ad t-id-ttɛawanen. Dɣa bdan ad zeɛfuyen lɛesker-nni, kksen-as agiṭar s tcaqurt, ssafgen-as iḍudan-is i sin ifassen. Sersen-ten ɣef tqejmurt, gezmen-ten. Akkenni ifassen-is ttuddumen-d d idammen, nnan-as: "I tura cnu." Netta yecna, dɣa lestad-nni yakk iṭerḍeq. Yakk lestad yecna-d yid-s, dɣa wid-nni yeffeɣ-iten leɛqel, dɣa nɣan-t dinna. Deg wannar. Jebden fell-as, nɣan-t dinna zdat lɣaci. Ihi, nniɣ-as, atan meḥsub leḥkem n ẓẓur, amek i ibeqqu ad igzem awal i wagad i yesɛan acu ad d-inin. Awal n lḥeqq, awal n tidet, awal n ṣṣwab, ur tqebblen ara lɛibad-agi ijuriyen. Ihi d ayen i fi uriɣ asefru-yagi, d izumal s leqyud n tekmamin. D izumal akka aṭas ur neẓri ara d acu. D izumal, yeɛni aṭas, aṭas, c'est des quantités, des quantités. D izumal s leqyud n tekmamin, di yal tamurt gezmen-asen awal mi d-nnan tiquranin. D izumal iṣebren uysen, ṣebren tiyita tewweḍ iɣes. Liḥala tmal tegla yes-sen. Liḥala tmal walan tafat mi tselles. Times tuɣal d tiremt-nsen, tiɣri tecceḍ-d i yiles. D izumal nesla-yawen, nesla mi wen-gren sslasel. Yewwet uḥemmal imeṭṭawen, yewwet uḥemmal la d-yessekfal lemkwaḥel. Yekfa wawal, raḥen idammen, urrif di rrṣaṣ la ifettel. Tanemmirt. Tanemmirt. Nekkni atan mazal-iten izumal di leḥbas tura. Di leḥbas, akka. Ban takini, tizlit akini, deg useggas-nni n 80, mi akken i d-tenker tnekrani, texdem axeṣṣar di Lezzayer, di la fac centrale, nettbeddayen-d akkit, u takini icennun ay izumal. Dɣa bɣiɣ ad k-d-iniɣ, teḥkiḍ tenniḍ ɣef wakken yella yiwen lawan anda awal akini amaziɣ yella megdul, yeɛni, ur ilaq ara yiwen ad t-id-yebder, u kečč s timmad-ik ur d-tfaqeḍ ara, tenniḍ-d armi d iseggasen n 70, lliɣ qqimeɣ akka d yimeddukal, u ḥkan-iyi-d, nnan-iyi-d ɣef wakken, tufiḍ ɣef wakken il est censuré, mais autocensuré. Ula d imdanen uɣalen ttkukrun ad t-id-ḥermen f iman-nsen, ula d nutni, sans texte, yeɛni ulac akken kra n lqanun neɣ uḍris i d-iqqaren belli ilaq ad d-tbedreḍ ameslay-agi-nni amaziɣ. Dɣa amek i d-tfaqeḍ? La censure-agi di Lezzayer d yiwet n lḥaǧa ur nesɛi ara aqerruy akk. Ɛla xaṭer leɛmer, qlil, qlil ma ad d-ssufɣen akka lqanun belli atan ayaki neɣ aya meḥsub censuré, yettwakkes. Ur ilaq ara ad iɛeddi. Wamma ayen nniḍen, d lɣaci s timmad-nsen, neɣ ssaddat lbiruwat, akken i s-neqqar, ssaddat lbiruwat, mkul yiwen ɛla ḥsab tamussni-s, ɛla ḥsab lefhama-s, ay qesden ad ikkes aya neɣ ad d-yerr aya. Ayaki ixulef ayen i yellan yettwaxdam zik di tmura, isem-is, am tmurt n Rrus, tmura-nni akk ideg yella socialisme-nni zeɛma. Dinna, xersum, ttuqimen tilisa. Di lqanun llant tlisa. Aya d waya ur ilaq ara ad teḍseḍ. I dinna, acu xeddmen Irusiyen d wiya, llan xeddmen tiktabin s tuffra, leḥḥunt seddaw tecḍaḍt. Ma d nekni ɣur-neɣ, ulac ayaki. Acḥal d abrid, nekk ad bɣun ad yekksen lḥaǧa, ma ruḥ ad msefhameɣ, ad hedreɣ d directeur-nni, ad s-d-beggneɣ belli ur yesɛi ara aqerru tukksa-agi yebɣa ad tt-yekkes. Ad as-sfehmeɣ, ad d-yini ruḥ, dayen. Ɣas ulamma kečči teddreḍ la censure-agi deg umaṭṭaf wis sin, teḥkiḍ ɣef wakken tisgilin-ik, acḥal iberdan? Tura win xedmeɣ si 69 armi 83, leɛmer i d-yeǧǧan nnuba teqqim aseggas. Ad yefkan nnuba qbel ad yekfu useggas, ad iyi-tt-kksen, umbeɛd ad iyi-d-ɛawden tayeḍ. Ttarran-iyi-d tayeḍ. Lameɛna, bon, asmi i iruḥ, yewwi la retraite umeqqran n ṛṛadyu, nekkini daɣen ṭṭaxreɣ, ɛeddan iseggasen, yiwwas mlaleɣ-t-id di Lezzayer, nelḥa kan cwiṭ amecwar, nebda-d nettmektay akk tiqdimin. Amecwar akka, yenna-d, ad k-d-iniɣ tidet, yenna-k tura imi dayen ur sɛiɣ ara d acu ay agadeɣ, ur sɛiɣ, meḥsub n sser i yi-d-iggran ad ffreɣ. Yenna-k zemreɣ ad k-d-iniɣ d acu ttxemmimeɣ fell-ak mi telliḍ di ṛṛadyu. Nniɣ-as d acu? Yenna-k telliḍ seg Imaziɣen-nni irkel, yenna-k telliḍ d win ideg sɛiɣ aṭas n laman. Nniɣ-as d ayakif i d-tettekkseḍ akk nnuba. Yenna-k winna d ssuq nniḍen, yenna-k lameɛna, nniɣ-as ihi, amek akka, meḥsub i tesɛiḍ deg-i laman. Yenna-k ala xaṭer keččini, ma ad ak-iniɣ acuɣer d-tenniḍ aya, neɣ acuɣer d-tenniḍ aya, ur yi-d-teqqareḍ ara, ah, mačči d ayen i bɣiɣ ad d-iniɣ. Ur tnekkareḍ ara, ur teskiddibeḍ ara. Teqqareḍ-iyi-d, nniɣ-t-id, ala xaṭer illa waya, illa waya. Tettakeḍ-iyi-d ttbut acuɣer i t-id-tenniḍ. Yenna-k ihi, ur zmireɣ ara ad qqimeɣ ur ttqadareɣ ara imeslayen-agi. Hada. Meɛna mi d-yusa winna i yeṭṭfen amkan-is. Win i d-iwwḍen nniḍen, winna yusa-d kan i wakken ad ihudd ṛṛadyu, win t-id-iḍefren. Ad ihudd ṛṛadyu n teqbaylit. Bɣiɣ ad seqsiɣ Ben Muḥemmed ɣef nnuba Tamurt n Imedyazen. Tinna d taneggarut waqila i txedmeḍ. Tinna d taneggarut. Tinna d acu i d-iɛeǧben deg-s, tewwiḍ-d isefra n imedyazen n leǧnas nniḍen. Terriḍ-ten-id ar teqbaylit i ten-tesɛeddaḍ di ṛṛadyu n teqbaylit. Dɣa ḥku-yi-d ɣef lxedma-agi i txedmeḍ. Tinna, ttawiɣ-d imedyazen si ddunit s umata. Ma ad ferneɣ imeslayen deg isefra, imeslayen i d-iheddren tsemma ɣef Lezzayer, i d-iheddren ɣef liḥala n Lezzayer. Ihi ad ten-id-awiɣ, ad ten-sdukleɣ, ad uqmeɣ gar-asen am akken d ssensla, ad ten-isduklen wa ɣer wa. Imaren ttɛeddayeɣ cwiṭ n tuɣac tikwal, aḥric kan, mačči aṭas. Lmeɛna d ayen ad d-iddun deg wawal-nni. Ttebnuɣ f yiwen wawal, f yiwet n liḥala, ad bduɣ afran n imeslayen. Di tazwara xedmeɣ-tt i wakken ad d-iniɣ ɣef tmurt-iw ayen ttwaliɣ, lameɛna ayen ur zmireɣ ad t-id-iniɣ s yisem-iw. Ad d-iniɣ kra, ma yella lummen-d fell-i, zzmen-iyi-d, nnan-d acuɣer i d-tenniḍ awal-agi, as-iniɣ mačči d nekk i t-id-yennan. Pablo Neruda, neɣ d Mayakovsky, neɣ Tchicaya Uṭamsi, neɣ Aragon, neɣ albaɛḍ akka, imedyazen imeqqranen, neɣ aṭas i ttseddiɣ imedyazen n Falesṭin. Axaṭer ulac wid d-innan tidet ɣef Waɛraben am Ifalesṭiniyen n lawan-nni. Illa, isem-is, tura dayen ttuɣ akk ismawen-nsen. Xas. Dɣa daɣen tenniḍ-iyi-d mi truḥeḍ ar tudrin. Arǧu, tagi d lḥaǧa tamezwarut i xedmeɣ nnuba-agi. Lḥaǧa tis snat, i wakken ad zzikneɣ i Leqbayel belli asefru mačči d asemḍsa kan n wawal. Axaṭer ɣur-neɣ aṭas i iḥesben ma asemṣadaɛen imeslayen, yeɛni lqafya, akken i s-qqaren, la rime. La rime. Ɣilen d winna kan i d asefru. Netta, ala. Asefru d ma tefkeḍ ṛṛuḥ i umeslay. Ad yili ameslay yesɛa lmeɛna di tudert akka n yal ass. Lameɛna ma tegreḍ deg usefru, ilaq ad yeɣlay wazal-is, ad yesɛu aṭas n lmeɛnat. D win i yettaken ṛṛuḥ usefru i umeslay, i tmenna. Tis tlata, bɣiɣ ad d-beggneɣ belli taqbaylit-agi, am tmeslayin nniḍen arkul, tezmer ad d-teffeɣ seg uxxam. Tezmer ad d-teffeɣ, ad tmuqel, ad d-tmeslay ɣef wayen iḍerrun di ddunit. C'est pas une langue domestique kan. Ilaq ad neffeɣ cwiṭ syin. Acu nniḍen daɣen, xaṭer aṭas, mi tt-bniɣ nnuba-nni, aṭas n tfukal i d-yusan deg uqerru. U daɣen, ahat mačči kan ayen i iḍerrun dihin daɣen, yella daki tettidir-it tmetti-nneɣ, donc tewwiḍ ayen i yettcabin ɣer wayen yettcabin, meɛlum, ayen yettcabin. Akka, ma yella d ayaki, syenna i bdiɣ la ttagadeɣ ɣef tmeslayt-nneɣ, ɣef ṛṛuḥ n tmeslayt-nneɣ, yakk d yidles-nneɣ. Acuɣer? Axaṭer ma di lawan-nni, ma ruḥeɣ akka ɣur tudrin, ad afeɣ ilmeẓyen, imɣaren. Ufiɣ sin leṣnaf n wudmawen i d iyi-d-yettqabalen. Ilmeẓyen, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, telha nnuba-inek, atan theddreḍ f Pablo Neruda, f Paul Éluard, f Mayakovsky, f wihin, wihin, Nazim Hikmet, bon. Lameɛna teqqim kan dinna sufella, d ismawen kan i la iceṭṭḥen. Ma yella d imɣaren, wid ifehmen i lmeɛna n wawal, wid ur nessin ara Mayakovsky, ur nessin ara Paul Éluard, ur nessin ara Pablo Neruda, wala. Wid-nni ad d-inin, am mi kečč d-iqqaren leɛǧubat-nni, ur tugadeḍ ara ɣef yiman-ik? Allah, Allah. Xaṭer nitni fehmen lmeɛna n wawal. U nekkini ssarmeɣ lukan d ilmeẓyen i ifehmen ayenni. Xaṭer imɣaren, atnan, dayen tura, meḥsub qrib tekfa lxedma-nsen. Ayen ara xedmen, xedmen-t. Lameɛna d wid ad d-iteddun. Wid ad d-iteddun, ma yella ur fehmen ara, ittusemma aql-i, Ihi, tesɛiḍ yakan di lawan-nni, xaṭer tasgilt-agi, cfiɣ tella deg useggas n 80, tasgilt-agi 83. 83. Ihi, imir yakan i tegziḍ belli ad naweḍ ɣer liḥala n wass-a. Xaṭer d ilmeẓyen-nni n tura i d-iwwḍen ar ass-agi-nni, anda twalaḍ aswir mačči d ayen yessefraḥen akka tura. Yani, lebɣi, taɣuri n yidlisen, aḥettec, anadi ɣef tidet, am akken i d-tebdiḍ kečč amecwar-ik, xaṭer deg useggas-nni n 70, ɣas ulamma theyyaḍ tasuta, tasuta-nni n 80, zemreɣ ad d-iniɣ telliḍ s deffir-is, xaṭer tenniḍ-iyi-d telliḍ zik-nni txeddmeḍ, tettekkiḍ di le festival de la cerise, Non, txeddmeḍ daɣen la fête des cerises. La fête des cerises, voilà, la fête des cerises, txeddmeḍ daɣen. Ur ttekkiɣ ara. Theyyaḍ, non? Sawlen-iyi-d. Ɛerḍen-iyi-d i wakken 74 wakini. 74. Dinna At Iraten. Naqal sawlen-iyi-d si Larebɛa n At Iraten, mi Larebɛa n At Iraten, nemsefham i wakken d nekk ay iheggin tameɣra-nni. Heggaɣ-tt, inaẓuren i yebɣan, iwumi sawleɣ bac akken ad asen ad cnun, nnan-d irkelli iɛeyyen, aql-aɣ da. Imaren ruḥeɣ, ur cfiɣ ara ma ssmana neɣ snat qbel. Ruḥeɣ ɣur lmir-nni, wakken ad ẓreɣ acu akken i bɣiɣ ad msefhameɣ yid-s. Nemsefham u kullec, mbeɛd taggara yenna-k ilaq ad iyi-d-tawiḍ, ilaq ad d-ternuḍ yiwen ufennan s taɛrabt. Nekkini ẓriɣ lḥala imaren-nni la tettawel, la trekkem. Ẓriɣ ad d-ikcem walbeɛḍ, ad d-icnu s taɛrabt di lawan-nni. Ubeɛda ayen akken cennun di lawan-nni ɣef ttawra zzirɛiya, nniɣ-as tagi ur tessufuɣ ara. Nniɣ-as i winna, nniɣ-as nekk xḍiɣ, nniɣ-as, uma s tidet, snat ssmanat qbel ad d-theggiḍ, ad truḥeḍ ad tnadiḍ anaẓur, ifat lḥal. Nniɣ-as ur zmireɣ ara, nniɣ-as xḍiɣ. Inna-k, nekkni ilaq-aɣ yiwen, inna-k ad t-id-nawi, nniɣ-as nekk ur ttekkiɣ ara. Dɣa dinna i negzem-itt. Ur ttekkiɣ ara. Ihi sawlen i Kamal Ḥemmadi, netta ur ixeddem ara yakk i tiki. Netta fkan-as-d lxedma, d win i d aɣrum-is di lawan-nni. Ur zmireɣ ad zzmeɣ fell-as. Uma Kamal yettxemmim ala i wayen ilhan. Ur yettwali ara uguren-agi. Tuki sufella, kan akka. Akked netta, ma nhedder ar tura, akka kan nhedder ɣef walbeɛḍ, ad d-yawi wawal wayeḍ, ad d-nebder yir lɛib, ad yini, "Ah, winna d argaz n lɛali." Ad s-iniɣ, "Mačči d argaz n lɛali." Acuɣer, dɣa ad as-sfehmeɣ acuɣer mačči. Ur ẓriɣ ara, wellah, ruḥeɣ s axxam-is, iqubel-aɣ-d akken ilha. Nniɣ-as, lmeɛna mačči d Kamal Ḥemmadi i d-iqubel. D anaẓur i izemren ad yaweḍ ad issufeɣ awal fell-as, belli atan d lɛebd ilhan. Nniɣ-as mačči kif kif. Ihi, sawlen-as i Kamal, yexdem, d netta i d-iheggan tameɣra-nni. Umbeɛd neẓra sani tessaweḍ, kkren-d lɣaci. Dɣa seg yimir yettwaḥbes tameɣra-agi n tṛeḍliwin. Tuɣal tura, waqila rran-tt-id. Rran-tt-id tura, meɛna lweqt-nni lawan-nni. Baqi di lawan-nni. Aṭas i teḥbes. Baqi di lawan-nni daɣen-nni, tenniḍ belli Taneɣlaft n tɣuri, le ministère de l'Éducation, iɛawed-d, yessufeɣ-d s lebɣi-s adlis-nni i d-yura Mulud At Mɛemmer, L'Opium et le bâton. U dɣa deg udlis-nni, deg la deuxième édition i d-ssufɣen akkenni, awal-nni, bac ad nkemmel ɣef wawal n tmaziɣt i d-tenniḍ megdul, yeɛni, était interdit, censuré plutôt. Umbeɛd, tenniḍ-d ɣef wakken berbère-nni yuɣal bergère, mi s-yura tabrat Bacir i Tituni deg Lmerruk. Nekki ɣriɣ-t berbère, neɣ tenniḍ-iyi-d ilaq ad tesfiqdeḍ, axaṭer la première édition i sɛiɣ. Maca tenniḍ-d yuɣal yeffeɣ-d bergère, akka? Bergère. Ar tura ufiɣ-t, yella wanda yella bergère. Kksen awal-nni. Berbère-nni beddlen-as yiwen usekkil. D aya. Voilà. U tagi, yufa-d lḥal, ɣriɣ-tt qbel, la CIA Marikan xedmen-tt i kra n yedlisen ɣur-sen. Ad ibeddel yiwen wawal neɣ yiwen usekkil, ad ibeddel yakk lmeɛna n wungal-nni. Wagi ilaq ad d-nini belli ɣef tani nettmeslay ɣef umagrad-nni i d-yura Ben Muḥemmed, isemma-yas Prise de conscience identitaire, i d-iffɣen deg udlis-nni n Les œuvres collectives. Lezzayer taɛrabt, ad nekfu akked lexdeɛ-agi, l'Algérie arabe, en finir avec l'imposture, i d-iffɣen deg 2016. Annect-agi, Meslayeḍ fell-as dinna. Dɣa, dagini, imi t-neɣra, nufa-d ɣef wakken tesɛiḍ aṭas n temliliyin. Neɣ temlaleḍ timlilit. Tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ timlilit deg usefru-nni-inek, amek i d-tella? Dɣa syin ɣur-s ad d-nuɣal, ad nwali wigad akka akk i d-temlaleḍ, dɣa am win Arǧu. Timliliyin i fi d-mmeslayeɣ dagi. Mačči kif kif-nsent. Yak timlilit-agi ad awiɣ, mačči yiwet-nsent. Mačči yiwet-nsent, meɛna ad tt-nessemgired, ad nẓer timlilit-akini, d acu, s anda i tt-tawit ar taggara, u ad nwali timlilit-akini, d acu i d-ssufɣent di Ben Muḥemmed, i ɣ-d-issufɣen nekkni ar tirni. Timlilit. Amek telliḍ? Aql-iyi labas. Acimi akka tefniḍ? Izad lweswas. Ansa akka i d-tekkiḍ? Seg imi n lmektub. S ansa akka telḥiḍ? S aɛebbuḍ n ddnub. Melmi akka i d-tusiḍ? Azekka lweqt-a. Melmi ara tezziḍ? Iḍelli lweqt-a. Wissen acu-t wass-a? Ass-agi d wissen. Ihi useggas-a d lqern fessusen. D acu i d-tewwiḍ? D taɛkumt n lehdur. D acu i d as-triḍ? Ad bnuɣ leqṣur. Waqila teɣriḍ? Ɣriɣ s tidet. Ihi acu i teẓriḍ? Ta taṣurat. Iṣeḥḥa yiẓri-k, ferrzeɣ yes-s aggur. Tejreḥ tefdent-ik, ha yewwet-iyi wugur. D acu i tɛellqeḍ? D ttṣbiḥ n tikci. Ur ɛad teẓẓulleḍ? Ulac lɣaci. D acu i tettwaliḍ? Ayen illan merra. Ihi acu i tenniḍ? Ur iyi-terri tmara. Aṭas i telḥiḍ, nudaɣ-d akk lberr. Ihi acu i teẓriḍ? Ssadreɣ i ccfer. D acu i tettabaɛeḍ? Ala ticiret. Amek s-tenfɛeḍ? Reggleɣ i tidet. Waqila txaqeḍ, la ttnadiɣ kra. D acu-t ak-temla? Ur t-ẓriɣ ara. Waqila tnaxeḍ, nnejlaɣ s itran. I din tertaḥeḍ, ur d-iṣaḥ wemkan. Twalaḍ udem-ik? Ulaḥedd lemri. Twalaḍ later-ik? Yemmundel iẓri. Anwi i d isem-ik? Isem-iw menwala. Anwi d axxam-ik? Di yal liḥala. Tanemmirt, tanemmirt a Ben. Tiki d yir timliliyin, tura ad nuɣal ar temliliyin-nni. Teẓriḍ, teḥkiḍ-d akkin, wi yufan, nessaram yiwwas ad d-yuɣal d adlis. U ẓriḍ, a Ben, xaṭer seg wassen-nni nemmeslay, u nniɣ-ak-in acimi ur tettaruḍ ara, xaṭer ɣriɣ aṭas n yiḍrisen akkin akkit i d-tefkiḍ kečč s timmad-ik. Nniɣ-d amek seg wass n 76 yakan tzeddiḍ, imi d-qqimen akken f le débat neɣ askasi i d-icudden ɣer tmendawt, la constitution, seg wass n la charte, neɣ akka. Turiḍ akken yiwen n uḍris, izeddin aṭas, meɛna aḍris-ik i turiḍ keččini, wa yura ɣef tdawsa, ɣef tdamsa, ɣef l'économie, ɣef la santé, kečči tzeddiḍ s uḍris i turiḍ ɣef yidles, la culture populaire, traditionnelle, et cetera. Tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ anda i d-yessaweḍ uḍris-agi, d acu d imal-ines, anda i d-yeggra, xaṭer idles d ayen i ɣ-iceɣben. Di abrid amezwaru, yeffeɣ-d akken teẓriḍ, di lawan-nni s Stinsil, winna yelḥa akken seddaw tecḍaḍ. Ur ẓriɣ ara, yeɛni, mačči d nekk i iḍefren taluft-nni. Meɛna ẓriɣ syin ɣer da, tessufeɣ-it-id la revue-nni de Vincennes. Les étudiants n tmaziɣt n dinna, ssufɣen-t-id di la revue-nni-nsen. Melmi, aseggas-agi? Ok. Groupe de Vincennes. Voilà. U taggara-yagi, mačči aṭas aya, 4 snin, 5 snin aya, balak kter, ur cfiɣ ara. Remḍan Ɛeccab yessufeɣ-d yiwet n tektabt ideg i d-yesnejmaɛ yakk les revues-nni n Vincennes, yesdukkel-itent-id, u tedda-d dinna. Le mémoire-agi. Oh, le mémoire-agi txedmeḍ, yedda-d dinna. Enfin, mémoire, c'est une participation. Contribution kan akka. Une contribution. Mais contestataire. Xaṭer lweqt-nni. Bien sûr. C'est pour le débat, bien sûr. Dɣa takini, ilaq, tettxemmimeḍ akka ad taruḍ adlis akka i d-icudden ɣef yidles, anda ad tjemɛeḍ akkit ayen i nɣer akkit sya u sya, ad tent-id-tesdakel, xaṭer tiktiwin d ayen izaden maḍi, maḍi, maḍi. Ssarameɣ, tura qlil, jemɛeɣ-d aṭas n temsal, xaṭer ur ceffuɣ ara aṭas. Ihi ma heddreɣ akka, tikwal, tikwal, ad d-mmektiɣ awal yettawi-d wayeḍ, ad d-mmektiɣ yiwet n temsalt, ad tt-neqqleɣ, ad tt-aruɣ. Meɛna ad tent-rreɣ akk l'ordinateur, umbeɛd ad ɛeddiɣ s asurif nniḍen, ideg ad bduɣ ad fessreɣ yakk ayen. Ihi tura ad d-nuɣal alma d timliliyin-nni yelhan. Temlaleḍ-d waṭas n yimusnawen, zemreɣ ad s-iniɣ d imusnawen, d irgazen n yidles, yecban Kateb Yasin, Isyaxem, Mulud At Mɛemmer, Ṭaher Ǧawut, d wiyaḍ, d wiyaḍ, d Muḥya, mačči d yiwen ad t-id-nebder, meɛna llan widak i d-yeǧǧan later deg-k, u tmeslayeḍ-d ɣef wakken akk tamusni-yakini, leḥmala-yak ar yidles i k-icudden, d ayen i d-ikkren si temẓi. Teḥmiḍ-tt-id deg mi d-tebdiḍ tikli seg uxxam-nwen ɣer yemma-k, sin ɣer-s s ccnawi n Sliman Ɛazem, ar Nna Wezna, sin kemmi tkemmleḍ ɣer mi d-tusiḍ ɣer Lezzayer, ama win i yeznuzayen le disquaire, ama le bouquiniste, ama l'historien-nni. Dɣa ma ulac ad ɣ-d-tefkeḍ tamuɣli ɣef wannect-agi, sin ɣer-s ad d-nuɣal ɣer le festival panafricain, tinna d tamsalt nniḍen. Amecwar ɣezzif. Ɣezzif. Mi d-bedreɣ yemma, yemma, cfiɣ asmi meẓẓiyeɣ, ma yella tebɣa ad iyi-d-tini kra i tt-iqerḥen, i tt-iḍurren, ad kecmeɣ s axxam, ad d-tebda tcennu. Deg isefra-nni, tettciri-yi-d imeslayen, tsemma tettceggiɛ-iyi-d tabrat, teqqar-iyi-d acu i tt-ihelken, fehmeɣ-tt mebla, akken qqaren zik, s timmi mebla ma yehder yimi. Taki d tamezwarut, tsemma d wiki d isurifen imezwura ɣur tmedyazt. Syin akkin, waqila di 1952, baba isekcem-aɣ-d ccna s axxam. Wagi d ayen yellan d lɛib ameqqran. Ad teskecmeḍ ccna s axxam, d ayen ur nettunexdam ara. Mačči am tura, tura d iseɣ. Di lawan-nni d lɛib ameqqran. Ihi, yewwi-d tamacint-nni tameqqrant, l'électrophone-nni, isem-is, lbuq-nni annect-ilat. Ihi, qbel ad yuqem iḍebsiyen-nni d-iwwi, iḍebsiyen n Sliman Ɛazem, iwwi-yaɣ tamacahut ɣef Sliman Ɛazem, amek yella, yessa-d usu. Yessa-d i wawal. Yessa-d i wawal. Yessa-d i wawal. Dak, tura waki, Sliman Ɛazem icennu, lameɛna mačči am imeddaḥen nniḍen, netta illa d ameksa, ibedd-d ɣur-s lmelk, timucaha-nni akken d-nnan ɣef Si Mḥend U Mḥend, ula d netta qqaren-d, ibedd-d ɣur-s lmelk, yenna-yas ad tessefruḍ, nekk ad aruɣ, ad hedreɣ, neɣ kečč hder, nekk ad ssefruɣ. Bon. Ihi, Sliman Ɛazem akka, ur cfiɣ acu akken, waqila yenna-yas, cnu nekk ad ssefruɣ, neɣ ssefru nekk ad cnuɣ, bon. Yeḥka-yaɣ-d tamacahut-nni, umbeɛd yuqem-aɣ-d iḍebsiyen n Sliman Ɛazem. Ɛeǧbent-iyi tuɣac-nni di lawan-nni, Muḥ a Muḥ, ddunit tettbeddil, tesɛa sin wudmawen, wa yerkeb yeṭṭef lmil, wa terra-t ur deffir, et cetera. Yecna daɣen tinna, idrimen, idrimen, d aɣrib d aberrani, voilà, tuɣac-nni timezwura. Cfiɣ ara ma yewwi-d tlata neɣ rebɛa iḍebsiyen, lawan-nni. Syin akkin, illa baba yesɛa lqahwa, restaurant, illa d aḥemmas di Larebɛa. Ihi, mi yella d aḥemmas, yeɛreḍ-d Sliman Ɛazem, yecna dinna, ɣur-neɣ, deg tḥanut n uḥemmas. Imaren, iwwi-yi baba, ulamma akken meẓẓiyeɣ, iwwi-yi, yuɣ-iyi-d taktabt. Sliman Ɛazem izzenz tuɣac-is, isnejmaɛ-d akken kra n tuɣac n lweqt-nni, isdukkel-itent-id akkenni, tent-iznuzuy. Winna, ɣur-i d araz yifen akk arrazen-nni i d-yuɣ baba. Wwiɣ-t-id s axxam, yenfeɛ-iyi snat leǧwayeh. Lliɣ kra n tuɣac-nni n Sliman Ɛazem umi sliɣ dinna, d tid umi sliɣ deg uxxam, yettma di lawan-nni ceffuɣ, mačči am tura. Cfiɣ akka kra n tuɣac. U di tira, la ḥeffḍeɣ isekkilen, ma ad ttmektiɣ tuɣac, ad tt-beddeɣ akka ɣur wayen akken yuran. S tuɣac-nni ḥeffḍeɣ isekkilen n tira, s tira-nni, s isekkilen-nni n tira, ssawaḍeɣ ad d-smektiɣ imeslayen ttuɣ di tuɣac. Ihi akka tesseɣr-iyi, tesseɣreḍ-iyi si snat leǧwayeh. Teqqim ɣur-i armi d 56, 56 waqila. Mi sserɣen lakul ideg qqareɣ, ayen ur fhimeɣ ara, di leɛmer fehmeɣ taluft-nni, acuɣer sserɣen lakul, imjuhad, zeɛma ruḥen FLN i t-yesserɣen. FLN. Ruḥen sserɣen lakul. Ur fehmeɣ ara amek ad truḥeḍ ad tesseɣreḍ axxam n lefhama. Aql-aɣ newweḍ ɣur-s, iban-d ubrid-nsen. Iban ubrid-nni, din i d-neǧren abrid i liḥala-agi deg nella. Bon, ayen, sserɣen lakul, yuɣal baba yufa-d lḥal izzenz aḥemmas-nni n Larebɛa, nruḥ-d, iruḥ-d ur Lezzayer. Di lgirra-nni, iruḥ-d ur Lezzayer. Ihi, yessawel-iyi, iceggeɛ-iyi ur tmurt, ruḥeɣ-d bac ad kemmleɣ leqraya di Lezzayer. Wwḍeɣ-d, meɛna qbel ad ruḥeɣ, sɛiɣ aɣbel ameqqran. Amek ara xedmeɣ i tektabt-nni? Ad tt-awiɣ ur Lezzayer, ur ẓriɣ ara anda ad ɣliɣ, ugadeɣ ad iyi-truḥ, ugadeɣ. Nniɣ-as, ilaq kan ad tt-ǧǧeɣ da. Xaṭer leqrar-iw ad ruḥeɣ, ad ruḥeɣ, lameɛna ad uɣaleɣ ɣer da. Meɛna mi da ad teffreɣ ḥebbu neɣ jida, neɣ amek teqqarem. Ur tessin ara azal-is. Yemma kif kif. Ur claɛent ara si tira-yagi. Amek ara xedmeɣ, amek ara xedmeɣ? Ruḥeɣ ddmeɣ-d iǧernanen, ddmeɣ-d ibeḥnaq, nnḍeɣ-tt irkelli sdaxel, ruḥeɣ neṭleɣ-tt di lḥara. Meɛlum, ruḥeɣ-d, ɣriɣ cwiṭ di Lezzayer, kra n wayyuren kan akka. Imaren teɣli-d la grève des 8 jours-nni, la grève-nni n tmnegga n lawan-nni. La bataille d'Alger. Le FLN, kif kif. La grève des 8 jours-nni, bdan lɛesker ad ttruḥun ad aɣ-ttawin seg yexxamen, ad ttawin imecṭaḥ akka seg yexxamen bac ad ten-awin bessif ɣur lakul. Ihi baba yugad fell-i. Yuɣal yerra-yi ɣur tmurt. Meɛna mi wwḍeɣ ɣur tmurt, ufiɣ-tt-in tamurt zone interdite. D amḍiq, tuɣal d amḍiq ideg ur nezmir ara ad nelḥu akken i ɣ-ihwa, ad neqḍu ansi ɣ-ihwa, d axeṣṣar. Di lemtel, bac akken ad d-teqḍuḍ, llant leḥwayeǧ s lbu, lbu ad truḥeḍ ɣur lɛesker ad t-id-tawiḍ, ma truḥeḍ ɣur lɛesker, imjuhad nnan-ak ur tettruḥuḍ ara ɣur lɛesker, ma truḥeḍ ɣur lɛesker atan ad k-nezlu, dɣa liḥala yeɛni d ayen kan. Mais uɣaleɣ quand même, ruḥeɣ nudaɣ ɣef tektabt-nni. Meɛlum ur cfiɣ ara ula anda tt-ǧǧiɣ. Akal yuɣal fell-as illa, truḥ. Tewwi ccḍab deg-i, teqqim acḥal. Ruḥ a zzman, uɣal-d a zzman, asmi i d-iffeɣ usaru-yagi n Faḍma n Sumer, nruḥ ɣur Tizi Uzzu, d Belqasem Ḥeǧǧaǧ akked terbaɛt-nni yuraren deg usaru, la tlata rebɛa seg wagad ittekkin deg usaru. Nruḥ nqeddem-it-id di Tizi Uzzu. Mi nekfa lehdur, nruḥ ad neffeɣ, iruḥ-d ɣur-i yiwen. Iruḥ yewwi-d tacekkart tamecṭuḥt akka n plastik, yenna-k ax, i keččini. D acu? Yenna-k sliɣ-ak-n, axaṭer qbel hedreɣ-d di tilivizyu akin n Paris, hedreɣ-d, nniɣ-as, ḥkiɣ-d taḥkayt-agi. Ihi, yenna-k sliɣ-ak-d mi d-thedreḍ ɣef tektabt n Sliman Ɛazem, mi d ak-iruḥen. Yenna-k atan baba yesɛa yiwet, ihi xedmeɣ-ak-d les photocopies, wwiɣ-ak-tt-id. Ihucc-iyi armi ula d ur ttuɣ, ur as-nniɣ isem-ik, ur as-nniɣ yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ur sellmeɣ fell-as. Ar ass-a, aql-i tewwi-d, tečča-yi tmes ɣef wakken. Lameɛna, dayen, si lferḥ-nni, ttuɣ kullec, ttuɣ akk ayen ilaqen, leǧwab. Ma tzemreḍ ad as-temmeslayeḍ amar akka yettmuqul. Nniɣ-t-id, nniɣ-t-id. Ulamma tura ur yezmir ad iruḥ ɣer Kanada, balak, neɣ balak atan di Fransa, wissen ma yella di Fransa, ad inadi fell-i. D tidet. Sina truḥeḍ ar Lezzayer, daɣen tkemmleḍ amecwar-ik di Lezzayer. Qqimeɣ dinna armi 58, yuɣal baba iceggeɛ-aɣ-d, yessaweḍ-aɣ-d lexbar. Nuɣal nruḥ-d, nelḥa-d azal n 10 kilumitr, ur cfiɣ ara acḥal i yellan, si taddart-nneɣ armi d Taxuxt, xaṭer di Taxuxt i teḥbes la zone interdite-nni. Nruḥ-d armi d Taxuxt, iwwi-yaɣ-d s ṭumubil, nreḥl-d. Si 58 ar ass-a mazal-aɣ nezdeɣ di Lezzayer. Di Lezzayer. Meɛna di Lezzayer, temlaleḍ-d tlata yemdanen beddlen akk, mačči teqqareḍ ara beddlen, rnan-ak-d lebɣi i wakken ad teṭṭfeḍ. Mi d-wwḍeɣ ɣer dinna, baba yella yesɛa cwiṭ n ṭṭabla, akka yeznuzuy leḥwayeǧ, dinna di Place Chartres. S-qqaren tura, tuɣal qqaren-as Ɛmar Lkama. Yesɛa dinna ṭṭabla, Mi leqraya ulac, dɣa qqimeɣ, ttɣimiɣ ɣur-s dinna, ttɛawaneɣ-t, nekk ur sɛiɣ ara ṛṛuḥ akin n ttjara. Lameɛna ttɣimiɣ dinna, xir ad qqimeɣ dinna, wala ad ttmenṭareɣ anda nniḍen. Ttɣimiɣ akken, mi walaɣ cwiṭ uǧernan, ad t-id-ddmeɣ ad t-ɣreɣ, mi walaɣ cwiṭ lkaɣeḍ, mi walaɣ, ttawiɣ-d les bandes dessinées-nni n zik. Mickey, Rodeo, Blake le Roc, acu d akkenni. Qqareɣ akk lecɣal-nni, i wakken-nni ur tettuɣ ara isekkilen, i wakken ad kemmleɣ ad qqareɣ, u simmal qqareɣ, simmal fehmeɣ, cwiṭ cwiṭ, rennuɣ di lefhama n trumit. Illa zdat-neɣ kan, illa yiwen professeur de maths, d'histoire. Illa d lǧar-nneɣ, ur ihedder ula d yiwen dinna. Lameɛna iwala-yi-d akkenni, ḥemmleɣ ad ddmeɣ cwiṭ aǧernan, cwiṭ lekwaɣeḍ, ad ten-qqareɣ. Yuɣal isawel-iyi-d yiwwas, yenna-k, tḥemmleḍ ad teɣreḍ? Nniɣ-as ḥemmleɣ, nniɣ-as lameɛna d ayen ulamek. Yenna-k ax, ad iyi-d-ifk taktabt, ad yini ax, ɣer-itt, iwala à peu près niveau-nni-inu, ad iyi-tt-id-ifk, ad yini ax, ɣer-itt, mi tt-teɣriḍ, err-iyi-tt-id, tiniḍ-iyi-d acu, ad k-id-steqsiɣ d acu i yellan deg-s, ba yesseḥfeḍ-iyi ad ɣreɣ. Xaṭer ad ɣreɣ, u ad ttxemmimeɣ d acu i lmeɛna n waya, d acu i lmeɛna n waya. Xaṭer tella f leqraya, f leqraya. Llan wigad ad iɣer kan akka ad iɣiwel, u tɛeddi. Illa wayeḍ ad iɣer ad iwezzen. D acu i d-yeqqar? Ad d-ittmektay timsal, ad ittmuqul ur zdat, taki d leqraya meḥsub imanen, yesɛan aqerru. Ihi, yesseḥfeḍ-iyi leqraya-yagi. Illa lǧar nniḍen, iznuzuy iḍebsiyen n ccna. Nekkini, usiɣ-d si tmurt, taɛrabt ur ssineɣ ara aṭas, bdiɣ kan ḥeffḍeɣ imaren cwiṭ akka n taɛrabt akkin, Lezzayer. Llant tuɣac s taɛrabt, llant s teqbaylit. Ihi, nuɣal neɛdel, nekk d winna, nekk win akken iznuzuyen iḍebsiyen, qqaren-as Ḥamma, d absekri. Ihi netta yesṭerjim-iyi-d tuɣac n taɛrabt yettaɛǧaben, ma yella lmuziga teɛǧeb-iyi. Netta yesseḥfaḍ-iyi-d, yesṭerjam-iyi-d. U nekkini sṭerjimeɣ-as tuɣac n teqbaylit. Lameɛna tuɣac n teqbaylit-nni ur iyi-ɛǧibent ara aṭas. Ɣas ma yella lmuziga ttaɛǧabent-iyi, lameɛna heddrent-d f wayen ixulfen lweqt-nni deg nella. Tamurt n lxuf, tamurt n lmut, tamurt n ssxeḍ, times, les bombardements, kullec. Netta ad ak-yini tecbeḥ tmurt, anda tecbeḥ akka, ur tecbiḥ ara. Ihi, ur yi-ttaɛǧaben aṭas imeslayen dinna, cukkeɣ llant tigad akka, maɛlic, heddrent-d f liḥala n yeɣriben, neɣ f lhemm n ddunit, tid-nni ulac uɣilif. Tella yiwet, di lawan-nni d asuki, thedder-d ɣef Lezzayer. Taɣect n Ḥsen Mezzani, a yelli-s n Crif. Ferḥeɣ mi d-bedreɣ isem-im, nudaɣ lɣerba si rrif ur d-ufiɣ am lmetl-im. Ihi fehmeɣ belli f Lezzayer i d-icennu. Tinna teɛǧeb-iyi. Meɛna tiyaḍ ala. Ihi, lḥiɣ, lḥiɣ akken, uɣaleɣ, yewweḍ-d lawan ideg, bac ad ɛǧbeɣ i yiman-iw, wa d-iniɣ ayen yellan deg wul, ad ddmeɣ lmuzik i yi-iɛeǧben, ama n taɛrabt, ama n teqbaylit, ad s-beddleɣ imeslayen. Ttaruɣ imeslayen i iman-iw. Akka i bdiɣ tira. Wis tlata, yella yeznuzuy akka am baba leḥwayeǧ n llebsa. Meqqer akka tanudda n baba balak. Ihi, Si Meṣṭafa meskin, nekk meẓẓiyeɣ, netta tanudda n baba. Meɛna yesteqsa-yi-d, xaṭer yella di le FLN. Yella di, qqaren-as lǧebha di lawan-nni. Yella dinna, donc yesteqsa-yi-d ɣef tmurt, ḥkiɣ-as-d akk ayen walaɣ di tmurt, lmut. Ihi, am akken yuɣal yesɛa laman deg-i, iwala-yi belli ḥemmleɣ tamurt, lbaṭel-nni irkelli iḍurr-iyi, ur t-qbileɣ ara. Ihi yuɣal ula netta yeqqar-iyi-d lesrar, leḥwayeǧ akka, ɣef wayen iḍerrun. Di lemtel, di lawan-nni nsell i Radio Tunis, هنا صوت الجزائر من تونس، nsell daɣen هنا صوت العرب من القاهرة، donc yella uḥric i Lezzayer. Nsell-asen. Nsell, ihi tikwal, xaṭer heddren s taɛrabt-nni taqurant, ur ttnadin ara bac ad ten-fehmen lɣaci. Ttnadin bac ad beggnen belli ssnen taɛrabt. Am akken tura ɣur-neɣ daɣen, ttnadin ad beggnen belli ssnen aṭas n wawalen imaynuten, lameɛna ur ttnadin ara bac ad ten-fehmen lɣaci, fac i d-heddren. Ma yella tesɛiḍ awal yesɛan lmeɛna, yesɛan azal, ad t-id-tiniḍ akken ad k-fehmen lɣaci. Lefhama i yezwaren. Lefhama i yezwaren. Ih, akka, litni, di lawan-nni, heddren s taɛrabt-nni, winna yeɣra taɛrabt, ihi yessefham-iyi-d. Donc, ẓerreɣ, ttabaɛeɣ acu la iḍerrun. Akka, mbeɛd lgirra, mi tekfa, uɣaleɣ ukiɣ, nniɣ-as amek, di lawan-nni, ayen akk sliɣ di ṛṛadyu di lawan-nni, si Tunes wala si Maṣer, leɛmer sliɣ i wisem n Bumeddi, leɛmer sliɣ i wisem n Butefliqa, leɛmer sliɣ i yismawen-nni akk ijnanqiyen i d-illan. Di lawan-nni, lliɣ selleɣ i Krim Belqasem, selleɣ i Ɛmiruc, Ɛebban Remḍan, ur sliɣ ara aṭas, axaṭer, yaxi, ur t-ǧǧin ara ad hedren fell-as. Hedren-d ɣef Benṭub, wigad n GPRA, Ferḥat Ɛebbas, Belxedda, winna. Ma d wiyaḍ, leɛmer i ten-id-iwwi umeddaḥ di teqsiḍt. Voilà, wagi d, mais kkiɣ-awen deg wawal, daɣen di lweqt n lgirra-nni, mi lliɣ di tmurt, lliɣ dinna di lawan ideg bombardin tudrin. Tudrin n At Sedqa. Yeɛni iɣil-nni d aɣ-d-iqublen. Iqublen lɛerc Awasif. Iqubel, llan bombardin Taɛeccaḍt, bombardin At Rgan, bombardin At Ɛli Wulul, ur cfiɣ ara akk akkenni. Qbel ad ten-bombardin, di lawan-nni, ssufɣen-d lɣaci, ssufɣen-ten-id, lla kra snejmaɛen-ten-id di Larebɛa n At Wasif, wiyaḍ zerɛen-ten ɣef tudrin. Ihi di taddart-nneɣ usan-d wigad imguǧa si tudrin-nni, gar-asen tella Wezna, Wezna Targant. Ur ssineɣ ara isem-is n tidet. Lukan, xaṭer tusa-d seg At Rgan, dɣa nsemma-yas Wezna Targant. Tcennu-yaɣ-d tuɣac n lawan-nni, tuɣac n lgirra, listiɛmar bu lemḥayen, Aṭir lhawa, ass n ttlata tameddit, tengedwa ddunit, di taxuxt ikker uɣebbar, kemmel kullec. Ihi, nekk tesɛa yiwen n ṣṣut, ar ass-a mazal-it deg imeẓẓuɣen-iw. Ṣṣut d ayen izaden. Ihi, anda tedda, ddiɣ deg ijufaṛ-is. Alors, mi d-ruḥeɣ syin, ǧǧiɣ-tt-in di taddart, wwḍeɣ-d ɣer ssuq-nni, marché de Chartres, ad selleɣ i tuɣac ixḍan akk ssuq-nni. Ihi, d ayen i d-yeskecmen leḥrara armi uɣaleɣ ad ttaruɣ. Ben, ma ulac, tesɛiḍ tuttra, Yazin? Bɣiɣ kan ad d-iniɣ, tenniḍ belli ɣef wakken, mi ɣriɣ wa, ɣef wakken le festival panafricain yerna-yak-d aṭas di tmusniwin, u yessemlal-ik d imdanen n yidles n tmurt, anda tqerbeḍ-ten, uɣalen d imdukal-ik, anda i d-tugmeḍ seg-sen, am akken yugmen sɣur-k daɣen. Ccɣel uɣalen d iḥbiben, almi tuɣalem ccɣel d tawacult n tẓuri, tuɣalem d tawacult, tezgam akken i tqeddcem, u txeddmem ula d isenfaren, dɣa umbeɛd ad t-id-tbedreḍ ula d kečč s timmad-ik. Daɣen tessneḍ imeqqranen n Tefriqt, imusnawen n Tefriqt. Tura, di lawan-nni, ulamma ula qbel, llant, zgiɣ ḥemmleɣ ad ruḥeɣ ad ẓreɣ théâtre amezgun. Ḥemmleɣ anda tettili temliliyin ɣef tmedyazt, ɣef tira. Waki tella la salle Mugar. Qrib kul ddurt ad tili temlilit ɣef tmedyazt, imedyazen ilmeẓyen di lawan-nni. Tma fakken fehmeɣ umbeɛd, tura, fakken i tt-fehmeɣ, di lweqt-nni n Bumedin, iẓra belli ddeɛwa la trekkem. Ihi, yettaǧǧa kra imeḍqan akka, ideg lɣaci zemren ad mmeslayen, ad smiren ayen i sen-illan deg wul. Iǧǧaǧǧa-ten, am la cocotte-minute-nni ma as-tefsiḍ bac akken ur teṭṭerḍiq ara, as-tefsiḍ, ad teǧǧeḍ ad d-terr nnefs. U daɣen akken ad yissin les activistes imir-nni, ad ten-iɛac ciṭṭaḥ. Balak, balak. Daɣen isem n Lmugar-nni, isem amaziɣ, amuggar, anda i ttemyagaren. Ih, meɛlum. Ihi, nettemlili dinna, tella la cinémathèque daɣen, ttawin-d isura si mkul tamurt. Dinna i ḍalleɣ ɣef ssinima n Ccinwa, n Japun, ssinima n Rrus, ssinima n Brésil, ssinima n Afriqya, Tafriqt s umata. Aṭas n tmura. Ula d ssinima n Waɛraben, wid ixeddmen ssinima igerrzen. Mačči d ssinima-nni n ccḍeḥ i d-sɛeddayen di tilivizyu. La Yusef Cahin di lemtel, la yiwen d asuri, Tufiq Ṣalaḥ, llan wigad-nni irkelli. Ttruḥun, ẓerreɣ-ten dinna, u lketṛa n lewqat ttili temlilit d bab usaru-nni yettmeslayen. Nekkini ḥemmleɣ ad ḥesseɣ aṭas, ad waliɣ amek leḥḥunt tektiwin. Llan les ciné-clubs daɣen d isura, d isura ttɛeddayen di kra n ssinimat deg wass n lḥedd taṣebḥit, ad kkreɣ tafejrit, ad ruḥeɣ bac ad neḥḍer, mmalen-aɣ-d amek ara neḥfeḍ, ad nɣer isura. Xaṭer mačči kan ad twaliḍ ttwarat ay ttɛeddin, dɣa d ayen as-tiniḍ. Ilaq bnadem ad iẓer d acu yellan deffir ttwarat-nni, deffir lxedma-nni irkelli. Ma yella xesren imelyunen i wakken ad xedmen asaru, mačči kan akka i wurar. Armi tella lḥaǧa yesɛan azal. Ɣas ma yella diri-t usaru, nekk ɣur-i yelha, ɛla xaṭer ad yessiweḍ ad ferqeɣ gar usaru yelhan d usaru n dir. Ma yella isura yakk lhan, ur tezmireḍ ara ad tissineḍ d acu i d asaru yelhan. Tidet. Ha? D acu i d asaru n dir? Ma yella lhan akk isura, ur tezmireḍ ara ad tferneḍ d acu i d asaru n dir. Ilaq ad icud cwiṭ n wayen n dir. D win i yettaken azal i wayen ilhan. Tidet, tidet. Tudert akk wayen illan akk di temsal akk di kullec, ilaq yella wayen ilhan, wayen n dir. Lukan lɛibad ilhan i yelhan di ddunit, i yellan di ddunit. I tili lɛibad n dir ur Ilaq ur nettissin ara ayen ilhan. S wayen n dir i nessen ayen ilhan. D win. Akken i ttemwanasen, akken i ddukkulen. Akken i ddukkulen ayen ilhan d wayen n dir. Bɣiɣ kan ad k-d-iniɣ, tenniḍ-d ɣef akken le festival panafricain, tesɛeddaḍ aṭas n lweqt, tefkiḍ-as azal seg wasmi 69, ma tzemreḍ ad ɣ-d-tefkeḍ kra. Tikkelt tamezwarut, lliɣ di lawan-nni xeddmeɣ di la préfecture n Lezzayer. Tikkelt tamezwarut, iruḥ ɣur ṭṭbib, ifka-yi-d certificat-nni belli helkeɣ, u nekkini ṣeḥḥaɣ. Sɛeddaɣ lweqt-iw yakk di lfestival-nni, gar Théâtre National, le TNA, yakk d la Cinémathèque. Deg wass ad truḥ ɣur la Cinémathèque, ẓriɣ akk isura n, qrib, mačči yakk. Qrib yakk isura n Tefriqt. Di TNA, ẓriɣ yakk ticeqqufin i d-yuraren di lfestival-nni. Akka. Axaṭer ttilin daymen les débats, umbeɛd ttilin-d daɣen ijernanen i d-iheddren ɣef wayen akken d-ittɛeddin, u qqareɣ daɣen ijernanen. Ttwaliɣ d acu i d-qqaren, d acu i fehmeɣ nekkini, u tikwal tellin-iyi-d tamuɣli f wayen ur walaɣ ara, ma ad t-id-mmektiɣ, haka. Tenniḍ ɣef wakken askasi-nni, le débat-nni, d ayen i yesɛan azal ɣur-k aṭas, aṭas, yeɛni di kullec, débat ɣur-i ilaq, di liḥala-nneɣ dɣa nekni, ilaq ad nessefti tikti-agi n le débat. Ideg ad nemyehḍar i wakken ad nemsefham yiwwas. D tidet. Meɛna daɣen ilaq ad as-nissin, le débat ma yella ilaq ad as-nissin, ilaq ad as-nissin, ilaq s leqder. Haka. Ilaq s leqder, axaṭer i d-qqareɣ kul ass, ma yella nesselḥa tudrin n tmurt-nneɣ, tudrin n Leqbayel, acḥal n leqrun, nebla bulis, nebla ǧadarmi, nebla axxam n ccreɛ, nebla wid ay icerɛen, ayaki yakk yebna ɣef leqder. Xaṭer di tudrin n zik, lɣaci ttemqadaren. S wayen i iqublen ddunit, s wayen i ittefran ddunit. D tidet. Haka, i leqder-nni ilaq ad nuɣal ɣur-s. Tura ma waliɣ di lemtel les réseaux sociaux-yaki, internet, ma waliɣ akken sfuǧǧayen medden, win d-ikkren ad irgem wiyaḍ, win d-ikkren ad, axaṭer yeffer isem-is, ur d-iqqar ara isem-is iṣeḥḥan. Dɣa ad ibda ad isfuǧǧay, ad ireggem wid i t-yifen. Netta win ay yesseglafen akken réseaux sociaux ad ihedder bla lmeɛna, am win isusufen s igenni, s udem-is kan ad uɣalent. D tidet, d tidet. Nezmer ad d-nini ayen ur ɣ-iɛjiben ara, ayen ur d-wwint ara, bla ma neɣli-d di yir awal, di rregmat, bla ma nezmer ad d-naf, ma ad d-tiniḍ lḥaǧa ur yi-teɛǧib ara, neɣ ur yi-tehwi ara, ad d-tiniḍ acuɣer. U ad d-tefkeḍ daɣen ayen i ilaqen, ad d-tefkeḍ, mačči kan ad d-tiniḍ diri-tt akken i qqaren da, ur mi-yeɛjib ara, tesɛiḍ lḥeqq ad d-tiniḍ, ad d-tiniḍ acimi, meɛna daɣen ad d-tefkeḍ kemmini ayen s ara tbeddleḍ. Yeɛni tikti-nni ara d-yekken s ttbut daɣen. Ayen yifen ayen akken ur tebɣiḍ ara. Ur tebɣiḍ ara, ayen yifen. Akka, Ben, uqbel ad nsali tasgilt-akini, bɣiɣ ad k-d-iniɣ ad d-tmeslayeḍ, imi ẓriɣ-k tqerbeḍ mliḥ Lmulud At Mɛemmer, Dda Lmulud, tqerbeḍ Ṭaher Ǧawut, d imeddukal-ik, u sin-agi yemdanen, Ṭaher Ǧawut d Mulud At Mɛemmer, nutni yakan d tayuga, mezgen-d u ɛedlen, yal yiwen deg umkan-is, d imedyazen i snin, d imyura i snin, ḥemmlen amezgun i snin, ɣas ulamma Ǧawut daɣen yella deg-s umesǧernan, le journaliste i yettarun, l'analyste, ixeddem aṭas n lecɣal. Amek i d-tella temlilit-nwen? D acu tzemreḍ ad d-tiniḍ ɣef yimdanen-agi-nni? Ẓriɣ tḥuzaḍ yal tikkelt ma d-meslayeḍ fell-asen, ttḥulfuɣ s wayen i tettḥulfuḍ ma t-id-tudreḍ. I sin lɛibad-agi ar ass-a ur ikkis ara fell-i leḥzen fell-asen. Axaṭer d lɛibad, teẓriḍ, ma yella kan immut walbaɛḍ, nezga, ɣas ma yella d yir lɛebd, ɣas ma diri-t, ɣas kda, ad s-nini immut meskin, yella d argaz lɛali, yella d kda. Waki, meḥsub d leqder i lmut. Lameɛna imdanen-agi, ayen i d-nenna fell-asen ilha, ixuṣ. Ixuṣ ala xaṭer llan s tidet lhan, d lɛibad ilhan di ddunit-nsen. S lefhama-nsen, s leqder sɛan, s leḥmala n tmurt i yellan deg wulawen-nsen, s leḥmala n wegdud-nsen, s ṣṣenf n tira-nsen, yeɛni, i d-irennun ṛṛuḥ i tmurt, i tmussni-nneɣ. Ayagi irkelli ur izmir ara bnadem, meḥsub ad iḥbes leḥzen fell-asen. U yerna tura simmal nteddu, simmal lɛibad am wiki ttxaṣṣan. Dayen, tamurt-nneɣ attan tleḥḥu ɣur deffir. Imdanen akk, leǧnas akk leḥḥun ɣur zdat, nekni tamurt-nneɣ attan tettuɣal ur deffir. Ladɣa ruḥen di lawan-nni anda tiktiwin-nsent ilaq i d-wwint kra deg uskasi, yeɛni dans le débat, deg ubeddel, ruḥen di lawan-nni anda yiwen akken kan i d-yebda tikli, akken yebɣu yili ɣas ulamma yebda yettaru isefra merra, akken kan i d-yufa abrid-is, am akken i d-tenniḍ di tira, yebda yesseqɛed tiktiwin-is, u yenǧer-it akken iwata, tenniḍ-d di lawan-nni kan i iruḥ, akkagi a Ben? Ṭaher Ǧawut. Ṭaher Ǧawut iruḥ déjà d yiwen seg wagad i wid nekk mlaleɣ di lmugar-agi. Yella netta, yella daɣen umeddakel-iw, imeddukal-iw, llan wid mazal ar ass-a, llan wid d aɣ-iǧǧan. Donc, yella yiwen n weḥbib nniḍen daɣen, Ḥamid Tibuci, d amedyaz u d asebbaɣ, artiste peintre. Yella di lawan-nni Ṣaleḥ Gemric, yella, isem-is Ḥamid Skif, yella aṭas i yellan, lawan-nni d tarbaɛt, ideg nettemlili di lmugar, qqaren tiquranin. Kul yiwen yesɛa tikti. Di lawan-nni i fehmeɣ, din dɣa di lmugar, yakk d théâtre et culture, yakk d la cinémathèque, liḥala-nni, winna wakken idles, irekkem. Amek akken yella yettkuffut, di lawan-nni i fehmeɣ belli l'Algérie, Lezzayer, i qqaren aql-aɣ nxeddem socialisme, aql-aɣ akka, akken qqaren s trumit, ils mettaient le clignotant à gauche et ils allaient à droite. Ayen d-qqaren d wayen xeddmen, wa iruḥ s lǧiha, wa iruḥ lǧiha nniḍen. Mačči deg yiwen ubrid akk i llan. Di lmetel, di lweqt-nni, Llan imeqqranen akka yettakren, seg wasmi d-bdan, bdan-t-id s takerḍa, lameɛna di lawan-nni ma bennun lvilat, ur tent-bennun ara ɣef yiri n ubrid. Ad tent-bnun anda ulac imsebriden. Ad ruḥen ad ffren di tekwat, ma ad bnun icaṭuten. Ad bnun ssrayat. Ayen ibeddlen si lawan n Bumedyen armi d lawan n Cadli, mi d-iwweḍ Cadli, uɣalen bennun ssrayat, lameɛna ɣef rrif n ubrid. Bac walit-aɣ-d a medden, aql-aɣ nettwali. Abrid-nni ad asen-d-yawin lemḍerra n ṭumubilat i ttɛeddin, zzhir, lameɛna awi-d kan, walit-aɣ-d, aql-aɣ da. Hata. D ayen i ibeddlen, wamma liḥala nniḍen, takerḍa, d lekdeb, yella. Seg wasmi i d-bdan. Lekdeb amezwaru, asmi d-nnan République algérienne démocratique populaire. Tamurt-nneɣ ur telli d la République, ur telli démocratique, ur telli la populaire. Ala isem n Lezzayer i yellan d tidet. Tidet. Acu fi tt-bnan di lawan-nni, par le peuple et pour le peuple. Un seul héros, le peuple. Di lawan-nni, mi sliɣ i lehdur-agi, ferḥeɣ. Wteɣ-asen afus. Lameɛna ur fhimeɣ ara acu i yellan deffir wayagi. Acu i yellan deffir? D iseggasen mbeɛd i t-fehmeɣ akka di Lmugar, d terbaɛt-is, deg yemḍiqen-agi akk n yidles yettkuffuten, i fehmeɣ belli ma ad ak-inin par le peuple et pour le peuple, bac akkenni ad settun ismawen n wigad-nni i d asen-d-iwwin, i ten-id-issawḍen s akursi. Krim Belqasem ad mḥun isem-is, Ɛmiruc, winat Ɛmiruc ad mḥun isem-is, Ɛebban ad mḥun isem-is, Ben Xedda ad mḥun isem-is, Ferḥat Ɛebbas ad mḥun isem-is, wagad yakk i ixedmen kra. Ulamma Ferḥat Ɛebbas naqal idda yid-sen, lameɛna yuki-yasen cwiṭ akka, yuki-yasen, ula d ttaṭṭfen-t lḥal. Meɛna akka, voilà. Mi d-nemmeslay ɣef sin-agi, llan sin yimdukal daɣen-nni sɛan azal ɣur-k, wagi d Kateb Yasin akked Mḥemmed Isyaxem. Dɣa ula d wikini, txuḍeḍ-ten u tqedceḍ daɣen yid-sen, acku kečč s timmad-ik terriḍ tessuqleḍ ar teqbaylit Mohamed prend sa valise n Kateb Yasin, neɣ akka, Ɛebban? Aṭas i ḥefḍeɣ ɣur-sen. Lliɣ cfiɣ nettruḥu, nettnejmaɛ tikwal ɣur Mḥemmed Isyaxem. Nejmaɛ din tikwal ma ad imlil Kateb Yasin, Muḥemmdi, Ali Zeɛmum, Muḥemmed Saɛid Ziyad. Nitni akk ad heddren, nekk ad ttḥessiseɣ, meẓẓiyeɣ. Meɛna leqḍeɣ-d syin. Waṭas si lehdur-nni, d lehdur daɣen i d-ttawiɣ asmi lliɣ qqareɣ ɣur Dda Lmulud, neqqar tamaziɣt, u syin akkin, mi ttruḥuɣ anda yella Dda Lmulud di Lekrab, ttruḥuɣ dinna daɣen i ttxalaḍeɣ wigad-nni akk, les chercheurs-nni yettilin dinna, aṭas i ssneɣ seg-sen. Ttruḥuɣ akk s imeḍqan-agi, leqḍeɣ-d syenna, umbeɛd ad ruḥeɣ ɣer ṛṛadyu, ad zerɛeɣ ayen-nni irkelli. Ad ferneɣ ayen i zemreɣ ad d-iniɣ, amek i zemreɣ ad d-iniɣ, amek i zemreɣ ad t-id-iniɣ, d acu n liḥala i ilaq ad hedreɣ fell-as bac ad d-iniɣ, akka. Ban kečči gar widak imezwura, ahat waqila d kečči kan ar ass-akini i ixedmen timlilit yakk d Mḥemmed Isyaxem. Cfiɣ akka di ṛṛadyu txedmeḍ. Ɛerḍeɣ-t-id ɣer ṛṛadyu n teqbaylit. Sɛiɣ yiwet n nnuba di lawan-nni ideg sɛeddayeɣ ssaɛa, nekk d walbeɛḍ akka seg imussnawen-nneɣ. Ihi xedmeɣ-tt d Mḥemmed, meɛna xedmeɣ-tt daɣen d yiwen umyaru d aqbayli, netta d axebbaz, ixeddem d aboulanger. Yella daɣen Ṭaher Ǧawut, yella Saɛid Ben Selma, yellan yiwen lweqt akken directeur n TNA. Directeur ixedmen, yeɛni, lxedma tgerrez yakk. Ur cfiɣ ara daɣen n nniḍen akken, Bugermuḥ. Ihi, sɛeddayeɣ ssaɛa yid-sen. Nnuba akka xedmeɣ d Mḥemmed, tella, ihḍer-iyi-d aṭas ɣef lebni di tmurt. Di lemtel, yerra-d lwelha-w i wakken ad ruḥen iɣriben, mkul yiwen anda iɛic di tmura medden, ad iruḥ ɣur taddart-is ad ibnu, axaṭer taki d ṛṛuḥ n teqbaylit. D asehwu tiliḍ, ilaq ad tebnuḍ axxam di taddart bac ad tuɣaleḍ. Bac ad tuɣaleḍ. Ihi, akka, ad bnun di taddart, lameɛna d acu? Ad d-awin ṣṣenf n lebni n tmurt-nni deg llan. Armi tuɣal lebni n tudrin, ccemten tamurt n Leqbayel s lebni-nni. Ulac win yeddan d gma-s. Ula d les architectes, ur ẓriɣ ara acuɣer ur ɛriḍen ara ad beddlen tikli i lɣaci, ad ten-sfehmen belli balak lebni n wakal d weẓru, akken, ma tebnuḍ s wakal-ik d weẓru-k, ad ak-d-isqam normalement rxis. Bon, mais ur lliɣ ara d l'architecte bac ad fessreɣ. Voilà. Isyaxem, yewwi-t weɣbel wannect-agi, yerḥa-t, d aɣbel ameqqran. Xaṭer yesɛa tamuɣli unaẓur. Ma iwala akken axxam ur iddi d gma-s, cment tudrin. U d ass-nni tikkelt tamezwarut ideg Algérie Actualité ihḍer-d f nnuba-w. Mi ɣriɣ truc wala anwa i yuran, Ɛebdelkrim Ǧaɛad. U di lawan ur t-ssineɣ ara, ur nemyussan ara nekk yid-s. Ur ẓriɣ ara yakk belli d aqbayli. Mi ufiɣ, wehmeɣ, steqsaɣ imeddukal-iw ixedmen di Actualité, nnan-d d aqbayli. Uɣaleɣ ssneɣ-t, ufiɣ-t belli netta seg Iɣil Ɛli, si tmurt n twacult n Ɛemruc. Voilà, Jean Ɛemruc, isem-is, Ṭawes Ɛemruc, voilà. Ban tzemreḍ kan ad d-teɣreḍ asefru-nni i tecna Ǧamila, neɣ akka i s-qqaren? Xadiǧa. Xadiǧa, Xadiǧa, deg tesgilt-nni i txedmeḍ i Mḥemmed Isyaxem. Anida-ten? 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 Oui, d asaru yexdem, asaru, d asaru i yexdem, d asaru i yexdem Fawzi Ṣeḥrawi ɣef tmeddurt n Mḥemmed Isyaxem. Imi ssneɣ Isyaxem, donc d nekk i yuran snat tuɣac dinna. Tis tlata i tecna Xdiǧa, taɣect n Lewnis, iḥemmel aṭas Mḥemmed, ansi d-tekkiḍ ay agu. Donc, deg-s tlata tuɣac, tiki. Anida i llant tudrin iseffḍen imeṭṭawen, anida llan yexxamen yulin s ifassen ilmawen, anida tella tewwurt i d-itellin deg wudmawen. Anida tella tejmaɛit ideg atmaten d atmaten, anida llan leɛwanṣer, tibḥirin, timẓin, irden, anida llan iberdan yessefraḥen imsebriden, anida llan isulas yeṭṭfen axxam n lejdud, anida llan ikufa issennecraḥen leɛyud, anida llan yicbula, wid akken i s-yecbeḥ waddud. Tanemmirt, tanemmirt. Ben, ẓriɣ ɣef wakken tenniḍ-iyi-d theyyiḍ sin idlisen, waqila yiwen anda i d-tjemɛeḍ isefra yettwacnan, u yiwen tenniḍ-d ad yili d adlis n yisefra anda ad yili am akken ad t-sxedmen deg iɣerbazen i wakken ad ɣren medden deg-s amezruy, tamedyazt, yakk d tmawalt neɣ le vocabulaire n teqbaylit. Yella usenfar-agi, le projet-agi-nni, neɣ? Le projet yella. Lameɛna mazal deg-s aṭas n ccɣel. Aṭas. Ihi mačči i wass-a neɣ uzekka. I uzekka. Meɛna deg ubrid, ad d-nini akka, ih, akka. D ayen, heggaɣ ayen ilaqen, lameɛna yella wayen nniḍen, ccɣel nniḍen ad d-iḍefren. Ben, tanemmirt imi d-terziḍ ɣur-neɣ. Lemmer nufa mazal ad nessiɣzef, axaṭer neẓra aṭas i tzemreḍ ad d-teḥkuḍ. Nekkni aql-aɣ neɛweq d acu ara k-id-nesseqsi seg wayen i yellan, iseqsiyen anwa ara nessemyif ɣef wayeḍ. Lha, nebɣa akk aṭas n temsal i nebɣa ad nejbed yid-k, meɛna iḥers-aɣ-id lweqt. Dɣa ad k-id-iniɣ kan a Ben, uqbel ad nessali tasgilt-agi, ma ulac uɣilif, ad d-nefk tunṭict i widak i ɣ-d-yettmuqulen, ad aɣ-d-tawiḍ yiwen usefru ḥemmlen aṭas, aṭas, aṭas. Tessneḍ anwa i d asefru i imucaɛen aṭas? Yella yemma, meɛna ass-agi nenna-d yiwen. Yiwen nniḍen. Yiwen nniḍen. D ayennat. D ayennat, akken. Yiwwas inṭeq-d winnat, yenna-d nexdem ayennat, am yergazen am lxalat, kkret ad aɣ-tewtem afus. Iǧernan n rradyuwat, leqqmen awal di teswiɛt, heddren ala f uyennat, ayen nnan inin drus. Sseḥman-d akk ṭṭbulat, ɛemmren ssuq f uyennat, yekker herwel di rreḥbat, yewwet ṭṭbel yerna nnaqus. Sbeɛten-d llem uyennat, snulfan-t-id at winnat, sseḥfan tikli ur leǧmayat, ttbeddilen i uyennat llbus. Xedmen fell-as lḥeflat, llin imezyaben i lxeṭbat, bnan tudert ɣef yennat, rran taduli wammus. I yellin di lbiruwat, i iheggan di ddusiwat, i yelḥan di lemcawrat, kul wamek i s-yufa aqerru-s. Tlul-d tsuta uyennat, allen-ines medlent i snat, gar imukan d ccwayat, wa yettali, wa yettrus. Winnat yessuli-t winnat, yerra-t d imḍebber uyennat, wwten-as afus at winnat, yedha deg yiɣes uṭarus. Di tmurt rrẓen lemrayat, ur nwala udem i d-nesbat, ul-nni iweznen nenɣa-t, yeɣli yisɣi bu leqyus. Cebken-tt ula d nnesbat, tinnat uɣent-tt i winnat, yemlal uẓar n at winnat, yeɛreq zelmeḍ d uyeffus. Ma d asmi staxren winnat, nesla-yas yebri tinnat, kulci ibeddel di teswiɛt, ufrin yuɣal d amurḍus. Winnat yezzi ɣur tinnat, tinnat teddukel d winnat, ma d amenzu wis anda-t, yegzem uẓar-is mi yessus. Tuɣal yerwi-tt winnat. Nebda la nsell leɛǧubat, wa iceṭṭeḥ wayeḍ ittabat, ceṭṭḥen ifetti wagus. Neɣli merra di tqillat, tin akken i ɣ-yendu yennat, yiwen ur ad as-yufi tifrat, tekres yeɛreq uqerru-s. Tiɣyulit tuɣ lakulat, tiggugemt tuɣ lexbarat, tisselbi tuɣ lefhamat, win i tlaɛeḍ ad k-yini nḥus. Yiwwas yekker-d bu nniyat, yenna-yas: "Nebɣa tafat." Nekni ur nwala yennat, waqila d iẓri i nxuṣ. Lemmer d i d-tban tafat, ad nẓer d acu d ayennat, tili meqqar asenḍat, niɣ ad neččar leḥbus. Imi xerbent lkarṭat, ur neẓra acu d ayennat, berra n wannar nesserwet, ha yerna nettlus abernus. Tanemmirt, tanemmirt. Tanemmirt. Ben, tanemmirt imi d-terziḍ ɣur-neɣ. Nessaram ad d-tuɣaleḍ, ad d-nawi daɣen ameslay ɣef wayen i d-iffɣen. Tikkelt-agi ɣef wayen i d-tessufɣeḍ, ama di tmedyazt, ama d idlisen, ama d ayen nniḍen. Awal-ik. Nfud. Nfud. D awal-ik aneggaru? N taggara. Awal n taggara. Ha, n taggara. Ur ḥmileɣ ara awal aneggaru. Ad s-iniɣ ḍemɛeɣ ad d-ilint teswiɛin nniḍen ideg ad nemlil akka. Tanemmirt a Ben. Yazid. Tanemmirt, tanemmirt. Tanemmirt-nwen. Awal-ik aneggaru, tesɛiḍ kra n wawal ad t-id-ternuḍ? Tanemmirt. Daɣen ur ḥemmleɣ ara awal aneggaru. Awal n taggara. Mazal lxir ar zdat. Kunwi d aɣ-d-yettmuqulen, ad awen-d-iniɣ tanemmirt imi d-teddam yid-neɣ. Nessaram ad nemlil yid-wen di tesgilt d-iteddun. Sya ɣer ass-n, neǧǧa-yawen liser, s laba n sser.